สวัสดีครับผมพี่เจมาคนแรกวันนี้พี่เจเดี๋ยวเราค่อยมันมาเดือนไหนนะสตรีทไฟเตอร์มันเล่นแบบยังไงเจอกันหรือว่าแท็กทีมถ้าแท็กทีมนี่ถ้าเจอกันนี่ได้ซัดกันนัวแน่นอนผมบอกเลยว่าสุดแรงเกิดซัดกันสุดแรงเกิดจอยกันดีกว่าผมเล่นแต่จอยนะแล้วก็จอยที่ผมต่อก็คือจอย PS3 นะมีจอย Xbox มีจอย PS4 ไม่ใช้นะใช้จอย PS3โอเคป่ะตอนนี้เราก็ได้เวลบุกเบิกเอ้ยมีเฟซด้วยเฟซอะไรอะคนที่คุณก็รู้ว่าใครอ๋อเฟซนี้เองเอ้ยแต่แม่งรองรับจอยทุกรูปแบบเลยนะคุยกับฮิมิโกะเฟซอะไรเนี่ยเฟซลองพวกเราเกือบจะกลับมาได้มาไม่ได้ซะแล้วอะไรอันนี้เป็นเฟซลองนะผมขอข้ามแบบไม่ได้อ่าน It must be difficult. As soon as the Legion exits stage right, in comes the gossip. How does that saying go again? Greet enemies outside with a smile. Greet enemies inside with such is the Herda company culture. ของมองกรนะฮีรานดูถ้าทางเธออารมณ์ดีอยู่นะ What do you mean? This is จะ such เป็น an ไปได้ยังไงกันถึง inconvenient ยังไงก็เป็น situation. สถานการณ์ที่น่าปวดหัว Are you thinking of getting involved? ไหนคิดจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้เหรออยากทำอะไรสนุกต่อไป Well, these rumors have nothing to do with us. They do concern the reputation of young Asta, and turning a blind eye is not the way of the nameless. Solving a matter like this won't be difficult. Predictably, the crowd cares more about the drama than the facts. Stopping the rumors from brewing is more important right now than laying out the truth. And it's better to unearth the source of the rumors directly than to painstakingly try to refute them one by one. กำจัดคนที่สร้างปัญหาใช่ไหม No, that's not what I meant. I have a friend.
They say there isn't a มีข่าว single ซุบซิบ piece อะไร of กัน station ก็ไม่รู้ เพื่อนคนนี้ คือตัวเธอเองหรือเปล่า First of all, it's not me. Secondly, I don't make friends. It's just that my friend is pretty amazing, and I think you might be able to extract some information from her. But I don't know her real name, but she calls herself Gossip เรีย Monger. กตัวเองว่าเจ้าของสวนเผือก คนที่คุณก็รู้ว่าใครเริ่มแล้วนะ เฟสไปไหนต่อ ทางนี้ใช่ไหม ช่วงนี้ก็ If there's nothing pressing, เล่นจน let's เนื้อ take เรื่ a องแบ walk. บว่า ผมจะเล่นเนื้อเรื่องเดี๋ยวกันนะ ผมจะเล่นจนไปถึงเนื้อเรื่องที่ไปต่อไม่ได้แล้ว แล้วก็หยุดพักก่อน แล้วก็ไปเล่นเกม Ghost of Tsushima ให้จบ I can't see anyone slacking ผ off. มว่าน่าจะมีเวลาอยู่ Maybe Gossip Monger isn't around. หรือว่าเจ้าของสวนเผือกไม่ได้อยู่ที่นี่ อะไรมีแชทมาล่ะ The rumors are all. Have you heard anything from... Hey, aren't you off work today? I couldn't not come in after checking my phone. Ah, well, too bad. I haven't seen Gossip Monger this morning. Oh, you're right. สอบถามนักวิจัยคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ของเจ้าของสวนเผือก น่าจะถามคนนี้ว่า Why are you still here? No. I got a group message. The special purpose lab. Most แน่ likely. อันนี้พูดถึงเผือกอันแน่ผมถูกคนไหมผมนี่เป็นนักสืบได้เลยเนี่ยอินี่อะไรเนี่ยมันยืนเจ็ Walkways บท่า around the Special Purpose Lab have been temporarily closed off. I'm afraid this is a live situation. It's too dangerous. Wait. Brother Arlen told me about you. If you insist on going, then I wish you the best of luck. Be safe. จัดมาดีเบิ่มๆคือลืออยากบวกอยู่เหมือนกัน You're Brother Arlen's friend. นั่นคือเพื่อนของลูกพี่อะไรอารัน The security department Alan. received information about sightings of Legion remnants in the vicinity. However, we just confirmed that there are monsters here that have never been seen มอนเตอร์เรา before. ไม่เคยพบมาก่อนอยู่ที่นี่ The security department sectioned off the area immediately, but we lost contact with some people. ยังเล่นด่วนแต่ก็ยังมีคน Did ตาม Arlen ติด ask ต่อ you ไป to investigate? Great. I've made some new. Did you see it? เห็นเลยไหมร่องรอย It นี้ seems like ดู the เหมือนว่า rumors about the station are true. There are Stellaron traces here. Good luck figuring that out. All I know, the elevator is out of commission. It happens. We're low on staff right now. There are plenty of backup power sources. As soon as we can restart the... โอเค3 จุดนี้ก่อนเลยใกล้ๆครับผมอันแน่มอนเตอร์อยู่ตรงนั้นเจ็ดหยอกที่หมอ Turn it up. You can fight it or rock with it. We shall take back what we lost. อยากความสดชื่นด้วยลูกศร Keep up. Lend me your strength. The sanctuary is but a vision. เป็นฟิชชั่นเพื่อ Here.
บางเขียบ Lend me your strength. You can fight it or rock with it. มีกล่องไหมตอนนี้ไม่มีเฮ้ยมีของตรงนี้ได้ไอเทมแล้วพลังงานสำรองมาตามหาพลังงานสำรองนั่นเองมีตรงนี้อีกหนึ่งเก็บเลยครับผมแล้วก็ตรงนั้นมอนเตอร์ว่ะแอบอยู่หลังกระจกนี่อ่ะยิงซะแอบเหรอแอบทำไม Turn it up. Watch this awesome move. Lend me your strength. ไม่มีหิว To แล้วลำบาก guard and เลย defend. Crush them. The sanctuary is but a vision. Let's rock. ไม่มีแบบตัวเลยมีเจนเลือดลำบากอยู่นะ We เนี่ย shall take back what we lost. เฮ้ยจ้าเอ๋ตัวเอง You can fight it or rock with it. งงอ่ะสรุปกูโดนอะไรตายไหนกำลังพลังงานสำรองยิง Well, did you find the backup เป็นยังไง power บ้าง source? เจอพลังงานสำรองไหมเจอแล้วสามัญส่งไปเลย Thank goodness you're ดี here. นะเนี่ยที่มี Give me a นายอยู่ moment. All right, you can use it Alright, now. then Be I- safe. ลงไปด้านล่างได้แล้วระวังตัวด้วยวาร์ปมาข้างล่างเลยอ้าวใครเนี่ยบาดเจ็บอะไรอะ Somebody help! Somebody help ช่วยด้วย The elevator is here. รีบมาแล้ว We lost sight of Pamela. There's a ยังมัน terrifying เตอร์น่ากลัว monster อยู่ over there. พวกเราไม่ We didn't กล้า dare เข้าไป to หา go. Please save her. We'll take the elevator up. Please! ได้เลยแต่ไปช่วยเองไว้เป็นหน้าที่ข้ายิงไม่โดนระยะไม่ถึงเฮ้ยมันล็อกเป้าต้องฆ่ามันก่อน The sanctuary is but a vision. Let's rock. Here. Lend me your strength. บางๆทั้งนั้น We shall take back what we lost. อ้าวมาแล้วมาช่วยแล้ว Oh, holy ตกใจหมดเลยเดินมาได้สักทีนะ That's right. Of course. Fans of Madam, I'm a busy. ช่วยแล้ว Don't worry. I don't have it. ทำไมขำอะไรวะ Make sure you capture her. ยังขำมันมีอะไรได้ไหน Superbly. Send the picture over. ถ้าสำเร็จออกเลยมีหนึ่งข้อความของผมทำไมแชทมันอยู่ด้านบนวะฮะใครบล็อกอะไรวะมีคนมีบล็อกเกิดขึ้นด้วยอ้าวฮิมาโกะ Did you find Gossip Monger? What did มีแผนร้าย It's ลากมา okay. ก่อนอ้าวทำไมอ๋อถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปฮิปโกะและได้เหรอยังไงถ่ายรูปเร็วได้ปะ Let me see. Hey, you're pretty good.
What are you taking pictures of? Why do you sound so nervous all of a sudden? I didn't expect to see you here. Didn't you say you were really ฮิ busy? มิโกะ I am. Now, any progress in rebuilding things has been. Oh. An active Sounds Stellaron is sexy. rarely You're a like cause for Kumlau. celebration. You know what she's like. It's like nothing's happened. She's just sitting back and giving orders. If there's time later, Anytime. มาหาได้ตลอด I เว need ลา to go. Someone's taken my family encryption key. That might be the whistleblower's. ฉันไปหาเองดีกว่าโอเคจะไปหาเองด้วย อยู่ไหน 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 อยู่นี่ใช่ไหมวาร์ปเลย นี่ใช่หรือเปล่า อะไรอะตามหานี่ปะให้ถ่ายรูปใครเอ่ยนี่แน่ Doesn't fit Gossip Monger's descriptions. ๆมันจะไม่ตรง นี่เปล่า She said it doesn't fit Gossip Monger's descriptions. It doesn't fit Gossip Monger's ไม่ตรง descriptions. หรือว่า She said a young man with black-rimmed glasses and a slanted fringe. แว่นดำ นี่เปล่าวะ ไม่ใช่ And you are? นี่อะแว่นด And you. Oh, so I don't get. Wouldn't it be better to apply? Please, you want this? This is the receipt. That's what I call. Yeah, of course, I picked it up, security, so I had a pee. The space, the payer, I was so angry, I was shaking. That amount, anyway. Seems like it's all just a scare. ำเรียบร้อย But it's easy to กลั make. บไปรายงาน กลับไปรายงาน น่าจะจบเฟสแล้วล่ะ เดี๋ยวไปทำเฟสเรื่องต่อนะ อันนี้เฟสลอง If there's nothing pressing, let's let's take take a a walk. มีคนแชทใหม่อ่ะ กดบล็อกเลยได้ไหมเนี่ย You can't waste money like this. คุณใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้ไม่ได้นะ This isn't wasting money. The IPC's budget is so stringent and the process takes so long. Do you know how much hardware was destroyed when the Legion attacked? And how many cables are currently out of order on this? How is it my fault when I'm spending my own money to solve everyone else's problems? I won't. You. Who gave you the right to tell me what to do with my money? You did. Well, I might have done that, but this doesn't. How is it not wasting money? We lost that finding device you bought during. All you had to do was check the inventory, and that Star Knot fleet from the last time. I did make Mình an sẽ order, đánh but ngân it nè. didn't go through. I was just trying to improve security measure. If the money wasn't spent, then ยัง it ไม่ได้ doesn't จ่าย count. ก็ไม่ถือว่าสุรุ่ยสุร่ายนะ Please, tell me why you're เรื่อง here. เป็นงานกันเถอะ So, you think so? He was the one who started. It feels like she's not surprised. I'll deal with that immediately. Go. Wait. That. How can you? เรียบร้อยคุณก็รู้ว่าใคร
ยืนยันผู้เข้าร่วมชม ได้กลายเป็นผู้เข้าร่วมชมรถไฟแล้ว หากกลับไปที่รถไฟจะมีโอกาสได้พบกับอ๋อได้เข้าร่วมรถไฟมาแล้วแสดงว่าพาขึ้นรถไฟนั่นเองไปเฟซหลักกันต่อดีกว่า เราจะทำชำระล้างท่ามกลางความมืดภายนอก ก็ครั้งที่แล้วเราก็ได้จบในเรื่องด้านล่างแล้วผม If there's nothing เราจะกลับ pressing, ขึ้นไปด้านบน let's take a แล้ว walk. ก็จะไปหาสองพี่น้องนะผมเจผ่านจีผ่านกับไอ้นั่นนะชื่ออะไรเซเวลก่อนอื่นเราต้องมาหาแซมเปิลก่อน Well, my friends, are you ready to head นัก out? ศึกษาพวกเราไปกันเลยไหมไปกันเลย Wonderful. Remember to bring enough food and drink to refuel on the way. We have a เจ๊เอาอาหารเครื่องดื่มมาเอาไปทำเพื่อเอาว่าตัดไปที่แม่วะแม่ของ Mother, I have returned. ท่านแม่ฉันกลับมาแล้ว Bronya, บอน I อย่าฉันนึก thought ว่า I'd lost you. จะเสียเธอไปซะแล้วอีก Where were you? Are you hurt? I'll fetch the butler right away. ฉันจะไปเรียกพ่อบ้านมา No, there's no ไม่ need. ต้อง I don't want to ฉัน see ไม่อยากเจอ Sebas right now. Sorry, Mother. I'm fine, really. I just got into a few skirmishes down in the underworld, but nothing I couldn't handle. The underworld. Oh, I see. In that case, report แล้วอ่าน everything ข้อ you มูลที่ saw. เธอได้มาสิ Commander Bronya. ผู้บัญชาการบอลอย่า After the failed pursuit at Backwater Pass, the wanted outsiders and I were somehow taken to the underworld. Because of the difficult situation we were in, we formed a temporary alliance to help the residents of the underworld resolve a few issues of survival. We also defeated an ancient robot known as Spharo and learned some truths about the Stellaron. I'm listening. ฉัน Go ฟังอยู่ on. พูดต่อสิ Madam Cocolia, it is my firm belief that the visitors from beyond the sky are not the villains we had imagined before. I witnessed them take up arms in the name of justice and risk their lives for the sake of others. I can also ascertain that they did come for the Stellaron, but only to relieve the disaster it has brought upon Belobog. คนที่แบบดีคอยปกป้องอะไรอยู่อย่างประมาณนั้น You've always known the truth about the Stellaron, haven't you? Well, the responsibility of bearing that truth will fall upon me one day. Such is the burden of being guardian, to carry these secrets for eternity. So, I ask you to forgive my defiance, but I believe that the order to dispatch the outsiders was a mistake. To solve the problems brought on by the Stellaron, the architects waited hundreds of years. And those outsiders may be the... Enough! พอได้แล้วแม่ดูไว้ช่างอวดดีและโง่เขลาเป็นที่สุด Ignorant. ทำให้ฉันผิดหวังบ้างนะบอลอย่า You disappoint me, Bronya. แม่จะเสร็จยอลูกแล้ว You merely glimpsed the tip of the iceberg, and now you think you know everything. You spend a short time with that underworld scum, and suddenly you have the audacity to question my orders? Guards! Take Bronya. They are not scum. My entire life, everything you ever kept from me. I remember it clearly now. This time I am standing my ground, Madam Guardian. And please, stop dismissing me with vague excuses. Tell me what you have seen. บอกสิ่งที่ท่าน What เห็น exactly กับ it is ฉัน you เถอะ are นะ hiding. Why do you ท่านซ่อน send อะไร the อยู่กัน Silvermane แน่ guards to die in the Fragmentum? Why have you abandoned the people of the underworld? And why? Why did you have that sudden change of mind? ตอน I see. ไอ้พวกนั้นเขาสิงแล้ว I knew this moment would come sooner or later. I just didn't expect it would be so soon. You want to know why
I gave those orders. Is that right? Do you believe you're ready to learn the truth? แต่ความจะรับความจริงหรือยัง Yes. I am ready, ฉันพร้อมแล้วท่านแม่ Mother. พร้อมแล้ว Then come with me, แล้วตาม Brown. ฉันมาสิ It is time you heard it. โลกนี้ใกล้จะแตกสลายถึงเวลา The ที่เธอ voice จะได้ of this ยินเสียงของ dying เธอ world. ผู้นั้นแล้ว มาสิมาสิแคมแคม Ah, we're finally ในสุดเราก็กลับ back. มาแล้วแทบจะลืมไปเลยว่าอากาศบริสุทธิ์ I เป็นยังไง forgot what fresh air tasted like. กินเป็นยังไงกินของความอิสระกินของความ Freedom. หนาวเย็นชักจะหนาวแล้วสิ Cold. ไปกันดีกว่า Mainly cold, actually. Let's go. Where's our next stop? เราจะไปไหน We ต่อ should find somewhere to put our feet up. As long as it's not Goethe Hotel again. แต่กลับไปที่โรงแรม Classic unreliable ถ้า Santa. สมโป He probably guessed we'd ask where his hiding place was. No sooner are we back in the administrative district than he sneaks off. หวังอะไรไม่ได้จริงๆไอ้สมโป Where's your sense of loyalty? That would be nice, though. Don Hung, what do you think? I think it'd be Okay, best to okay, pay a done. visit to Serval Land now. So, Savo. you think we should avoid Japard for the time being, right? He's an elite officer of the Silvermane Guards. It wouldn't be easy to get to him. Besides, if he hasn't been persuaded by Branya's letter, we'd be walking right into the lion's den. Makes sense. Guess we better head over to Savo Serval's the workshop workshop. then? But we must keep a low profile. ตอนนี้เรายังอยู่ในสถานการณ์ถูกล่าตัวอยู่ What's wrong, Zila? Nothing. It's Pero just a best little new.รู้สึก The ไม่ค่อย last ชิน time I was on the ครั้งสุดท้ายฉัน surface, มาเยือน I ด้า was นบ still น a child. ยังเด็กมาก I have no memory of any of this. The overworld and the เหมือน underworld. ด้านบนและด้านล่างตัดขาดกันมานานมากจริง We've been cut off ตัดขาด for กัน so แยกเลย long. แบ่งแยกกันเลย I'm okay. Let's go. There are so many Silvermane guards on patrol. Is it usually like this? ภายใต้ลูกบอลลูนที่แผดเผา No. I don't remember the security being this tight last time. It might have something to do with us. The Supreme Guardian has probably learned of our arrival already. Who is it? Shop's ใครน่ะ closed วัน today. นี้ You'll ร้าน have ปิ to ด come back พรุ่ง tomorrow. นี้เข้ามาใหม่พวกเราเอง Ah, I remember. ฉัน The จำได้ three แล้วผู้มาเยือน outsiders. สมาคมนั่นเอง Why are you still strolling around the city? Do you know the ทำไม Silvermane เธอยัง guards ขึ้น are ผ่านอยู่ looking all over for you? หรือว่ากำลัง Quick, act natural and get inside. รีบเข้ามาเร็ว Don't get spotted. แต่ทำตัวให้เป็นธรรมชาติเอาไปซ่อนในเวิร์กช็อป All right, you'll be safe here. My workshop has pretty good soundproofing and barely anyone comes in. Just what crime did you commit exactly? They recalled a bunch of guards from the front line to track you down. It's unprecedented. Now they're patrolling the whole city and everyone's in a panic. Oh, we just... Not yet, March. Branya said we could trust you completely. You mean to say you don't trust me completely? เชื่อใจในตัว Good. เซิร์ฟเวอร์ That's smart of you. เยี่ยมเลยมีไหวพริบ But ดี you needn't worry. Kokolia and I aren't even on speaking terms. It was her that ejected me from the architects. I refuse to stand with her. I don't believe you guys would do anything bad. Well, And we're the good, architects Jenna. are gonna need conclusive welcome, and publicly Kokolia. available evidence for me to think otherwise. Besides, I know the architects, and if they did have any evidence, they would have released it by now. I know Kokolia's style. Get everyone into a frenzy first. Most people in a frenzy don't stop to ponder the details.
มักจะไม่ใส่ใจรายละเอียดสนิทกับโคโคเลียเหรอ You could say that. จะว่าอย่างนั้นก็ได้ We were like sisters เราเคย once, เป็นเหมือนพี่น้อง inseparable. เป็นเหมือนพี่สาว Of course, น้อง that was all before she สาว became ที่ the ว่าตัวแทบจะ supreme ติดกันเลย guardian. These days, I just spend my time fixing things in this workshop and playing music. It's a pretty carefree existence. If I'm not careful, I'll start boring you all with sob stories from the past. Let's get back to you guys. If long-lost Branya told you to come here, you must have something important to tell me. You can trust me. I know our paths have only crossed once before, but my intuition tells me you guys are good people. And I've got good intuition, by the way. สัญชาตญาณบอกว่าไม่ใช่เลวร้ายเลยสัญชาตญาณของฉันแม่นมากนะขอบอกเล่าแบบสรุปก็พอเอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำจัดไป Ooh, I'm the best storyteller. Let me. เอาแล้วเนื้อ Perhaps I should do it. เดี๋ยวเล่าเองดีกว่า Or we'll still be here tomorrow. เล่าถึงพรุ่งนี้น่าสิ เล่านานจะขนาดนั้นเล่าแล้วยังไง So that's what's been happening. พี่น่ะล่ะ I wonder we hadn't heard from Branya recently. บอลย่า After all these years in isolation and without a single word from below, this is what's become of the underworld? I believe you. There's no way you could have invented all those twists and turns. What's more, we have Miss Seela here as living proof. As for the Stellaron, I know why Branya got you to find me. When I was still one of the architects working in the scientific research division, I was researching the Stellaron. I never thought I'd hear that word again after being expelled by the architects. Come on, I'll tell you everything. จะเล่าแล้ววะฟังให้ดี Only a very few people in Belobog know of the existence of the Stellaron. Those that do would never associate it with the Fragmentum or Eternal Freeze. But according to the data recorded in that robot, Svarog, the architects dug out the truth long ago. The research results were purposely hidden away to ensure that the outside world would never know of them. อ๋อมีลุงยน Just ต์ my luck. Out of all the research topics I could have chosen, I insisted on the Stellaron. It's clear now that anyone who wanted to get closer to the truth would have been expelled or abandoned. Maybe I should be thanking Kokolia. All she did was push me out. She could have decided to take a more permanent measure. เราต้องถามแล้วเธอรู้ว่าเธอเราอยู่ที่ไหน I figured out that the Stellaron and the Fragmentum were linked, so I was already close to the truth. It's a shame that the architects ejected me before I could discover that the source of the Fragmentum was the Stellaron itself. Before I lost my position, I was applying for permission to survey the Stellaron directly. It was my research topic, but I'd never even set eyes on it. My research was all based on historical data and lab simulations. Not long after I submitted my preliminary report and application, I received my punishment. It was obvious that somebody didn't want my research to continue. Yes. I never observed it directly, but I used lab simulations and outbound surveys to establish a rough location. According to the survey results, the Stellaron is likely to the north of Belobog, somewhere in the vast snow plains. We must locate it as soon as possible, ideally before Kokolia takes action. Can you tell us the way? Not a problem. I was thinking the same thing. But I'm afraid telling you might not be enough. The area to the north of Belobog has been more or less swallowed up by the Fragmentum. If you want to get to the northern snow plains, you'll need to get past the Silvermane Guard restricted zone. Even if you get past the restricted zone in one piece, you'll have a whole heap of Fragmentum to deal with. Yes,
That's where the main force of the Silvermane Guards is stationed. They've consolidated their position there in order to resist the encroaching fragmentum. It sounds like the three of us and Zila might not be enough. Why don't we go back underground and get Wildfire to come with us? I fear we may not have the time. Hey, enough pessimism. Back in my official capacity days, I spent a lot of time in the north. I got to know the soldiers and officers on the front line very well. This calls for brainwaves, สิ่งที่ต้อง not ใช้ส brawn มอง waves. ไม่ใช่ใช้ How ร่าง about I กาย take you over เอา myself? งี้ก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอไป Great! เยี่ยมเลย It's less scary if someone Một con you đâm know thang is hay leading leo. the way. ชื่นใจขึ้นเยอะ I want to see the Stellaron too, you know. It was my research topic for over a decade. You don't get that many decades in life. That's settled ตกล then. งตามนี้นะ There's no time to ถ้างั้น lose. We should อย่า head มัว out แต่ as ช้า soon as you're พร้อ ready. มแล้วก็ไปกันเลยไปเลยครับรออะไรเซิร์ฟเวอร์จะนำทางให้เฮ้ยเสียงอะไรวะ Darn it! I forgot my แต่ brother แล้วลื said มไป he'd เลย be ว่า around เจ้า today. น้องชายฉันบอกว่าจะมา Find somewhere to หาวันนี้ hide. Quick! I'll handle him. พวกเธอรีบหาที่ซ่อนเร็วเข้าอ้าวเจ๊พาดมาว่ะ Japard! เจ๊ It's มา you! มาแล้วเหรอ I didn't think you'd have the time to visit with things so tense on the front line. เกมมาหน้าตึงเลยเจ๊พาด Things are manageable. The latest wave of monster attacks is การ slowed. โจมตีของมอนเตอร์ I'm back in the ค่อนข้าง city เบา to ลง take care of a few ก็เลย matters, กลับ but มา I'll be back on the front line later. ทำธุระในเมือง I thought I แต่เดี๋ยว told ก็ you. กลับไปที่แนวหน้าแล้วล่ะ Oh, yes. That's right. Sis, you look a สี bit หน้าพี่ดูไม่ค่อย pale. ดีเลยนะ Did เกิด something อะไรขึ้น happen? หรือเปล่า No. Why would anything have happened? You don't normally use my full name. You said you hate it when I call you bro in public. Well, I agree. It'd sound better if I started using your full name. Right, Brosif? You can call me whatever you like. Look, Serval, I'm here on official business today. There's something wrong with the barrier generator device, and the engineers in our unit don't know how to fix it. I need you to take a look. ให้พี่ช่วยดูหน่อยแก้ไข Those guys can't think outside the box. Of course they can't wrap their heads around my design. I thought it was something big. Leave it here. I'll take a look. Sorry to trouble you. Why are you being so polite? Oh, and why is the city under curfew all of a sudden? Has something happened? I've been instructed to keep it quiet. Lil Jeppy. น้องเจพอร์ตของ So พี่ grown up ผิด now, กล้าแข็ง looking down on his แล้วสินะ civilian sister. ได้พูด Don't say that. Forget it. If I don't tell you, Pela will. Last night, Lady Bronya suddenly appeared. She ปัญญา entered ปรากฏตัว Klopov ขึ้น Fort without เขา saying เข้าไปใน anything ห้อง to ห้อง anyone. โดยไม่พูดอะไร The กับใคร Supreme Guardian is worried that the three intruders may have followed Bronya out of the Fragmentum and back into the administrative district. She issued a curfew for the entire city and ordered us to pursue and capture any suspicious individuals. Ah, so that's how it is. เดี๋ยวนี้นี่ No เอง wonder I haven't ก็ heard ทำ from ไมช่วง Bronya. ก่อนถึงไม่ Is ได้ she ก็ alright? ข่าวจากบอนย่าเลย I'm not sure. She hasn't left Klopov Fort. The Supreme Guardian just said she'd returned. Nothing more. Well, I was sure worried about her. After she disappeared, Pela's workload doubled. She said she barely had time to go out. She really does tell you everything. Oh, by the way, I left my Goethe Hotel limited edition flask behind last time I was here. Let me have a look for it. I think I left it over... Wait! What is it? You seem pretty off today, Serval. It's, right. You remember how you neglected all those flowers to death? I piled them all over there during a bit of spring cleaning, and now they smell terrible. So, don't go over there. Seems like a strange reason not to take a look. Plus, am I supposed to believe you were spring cleaning? You must be up to more forbidden research. Am not? How dare you? What do you take your sister for?
Never mind. This is your space, and I shouldn't intrude. I've got business to take care of. Bye for now. Hey, wait a sec. Those intruders. I wanted to ask, what crime have they committed? They're plotting to overthrow the architects and bring harm to the city. Huh. Reminds me of the accusations against me. Cocolia's methods haven't changed. Don't say that, Serval. I know that you're still nursing a grievance against the Supreme Guardian. But this isn't a joking matter. You're telling me off again? Fine. Whatever, bro. You better be going. Come listen to Pela in my next rehearsal. I will, if I have the time. โอเคไปสักทีมาคุยกันตั้งนาน The coast is clear. เปื่อยหมดแล้ว You มั้ง can come out now. งั้นรีบไปกันเลย Ew, I nearly แทบ suffocated. แย่นี่มัน What kind of plot ละครฉาก device ไหน was กันเนี่ย that? I almost lost my cool when he Tao went chỉ for cho his xài. flask. ตอนที่เจ้าน้องชาย This is bad. Bronya's in danger. We have to go save เราต้อง her. ช่วยเธอ Attempting to storm Klipoth Fort by ourselves? Forget it, Zila. I don't care how skilled you are, I'm not sending you on a suicide mission. ต่อให้ Rest เธอเก่ง assured, แค่ไหน Cocolia may have changed over the หัว years, ใจโคโคเลียนะ but she never hurt Bronya. I'm certain of that. You sound like Bronya herself. I don't get it. You guys are against Cocolia, and yet in some ways, you seem to trust her completely. I was gauging his reactions just now. Did you see? ไหนแค่แล้วนี่ Unless we ถ้า have ไม่มีหลัก irrefutable ฐานที่ evidence, ชัด he เจน won't เจ้าน้อง question ชายฉันไม่มี Cocolia's ทาง orders. สงสัย If you go after him Không now, cần our không plan's lẽ as đâu. good as over. Come on, let's go to the restricted zone. If we can get ahead of the curve and find the Stellaron, Cocolia will be out of options. ไปกันเลย Is Bronya really safe? ไม่สามารถสร้างไอดอลได้ You care about her, huh? You must have Auntie. become close friends. Close is a bit much. But I made her a promise. Relax. She's the strongest girl I've ever seen. เซซ่า Oh, they've jacked up security, Oh. all right. แต่ How มัน the เป็น heck เรื่อง are we มาก gonna เลย sneak in? คงยากที่จะเข้าไป Serval, we need one of those brainwaves. ได้เวลาเธอออกลงแล้วเซอร์ Leave it to me. นี่เซอร์วอลมาแล้วออกลง This is a military base. Trespassers aren't allowed in. Wait, isn't that แล้วนี่คือคุณเซอร์วอล Serval? ใช่เหรอใช่ไหม Long time no ไม่เจ see. อกันซะนานเลย Well, if it isn't Franz. Long time no see. You still watching the entrance? Well, you see, you haven't changed, Serval. Still nailing us to the wall. So, what brings you over here at this ที่นี่เหรอ hour? แล้วคนที่อยู่ And ข้างหลัง who are the guys เหล่านั้น behind คือ My Again. brother said the restricted zone energy lines were malfunctioning. Told me it was urgent. He doesn't trust those contracted maintenance workers, so he got me in for free. ขอ These guys are my assistants. We need to overhaul all the installations here. ตรวจสอบและซ่อมอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นี่เอง I didn't hear anything about the energy lines malfunctioning. Oh, please. This is a technology division issue. Why would they tell you guys? Come on, let us in already. If the heating system goes down in the middle of the night, are you going to be responsible for all the frozen corpses? No, that's not something I could คน handle. รับผิดชอบไม่ไหว Seeing as you're แต่ Captain เมื่อถึง Japard's พี่ sister, สาว it ของกัปตัน should เจ be พาร์ fine. ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร Okay, here are some อาจจะนี่ temporary คือบัตรผ่านชั่ว passes. คราว Oh, คุณ and รับ remember ไว้ to สิ give them back to me when you และ leave. ตอนที่ออกมาอย่าลืม Thanks, เอามาคืน Franz. I'll put in a good word for you with my brother and get him to promote you. No, Captain Japard hates all that under the table stuff. I'd have a better chance if you don't mention me at all. ไม่ชอบใช้เส้นสายแต่ไม่รู้หรอกแกกำลังโดนหลอกอยู่
ขอบใจแล้วที่ให้เข้ามาฟังแล้วปะ I'm aware that there are those among you who see this is the restricted zone, the situation. As such, start. Yes, sir. Yeah. See, that was เห็นไหมส easy. บายเบื่อเลย You're Japard's sister, all right. สมกับพี่สาวของเจผ่าน Do you see that mechanical gear bridge? เห็นสะพานจาก When you คนนั้น cross ไหม over to the other ถ้า side, ข้ามสะพานนั้น you ไปนะ arrive at hell on ที่ Earth. ฝั่งตรงข้ามก็คือนรกบนดินดีๆนี่เองฝั่งตรงข้ามมีอะไรเหรอ An endless fragmentum, a few exhausted Silvermane guards, and the stench of death in the air. If we want to progress further north, we will need to cross that hell. Are you ready? มาถึงขั้นนี้แล้วก็พร้อมแล้ว Exactly. We've got nowhere left to retreat. งั้นก็ไปกันเถ Let's อะ go แต่ then. ก่อนอื่นเราต้องหา First, ทาง we need to think of a way to ข้า get ม to สะ the other พานกัน side. ก่อน I helped set the underlying mechanisms for this type of ฉั gear นได้ bridge. มีส่วนร่วม It's ในการ controlled เขียน via กล different ไก terminals in เพิ่ combination. มสะพาน Let's go find them. ดีด้วย Is Japard on frontline duty a lot? Yes, but what made you ask that all of a sudden? So dangerous. Don't you Fine, worry fine. about him? ผมจะ He's ไม่ได้ alive. กด Nope. This ไม่ได้ terminal's การแล้ว offline. เทอร์ We มินอล can't control it นี้ from ไม่ here. เชื่อมต่อแล้วล่ะ So what's the plan? งั้นทำยังไง Look for ดี another. ไปหาเครื่อง Every อื่นก็ได้ platform linked to the gear bridge should have ส่ a วน similar ที่เชื่อมกับ terminal. สะพานจะต้องมีตัว I นั้นเป็นตัว never นั้ would น have guessed that Japard and you were brother and sister. อุ้ยไอหุ่นยนต์นี่มันพัง I can't say I blame you. We're nothing alike in เฮ้ย personality มีไอ้ or หุ่น interest. นี่ด้วย In our family, we have a strong military tradition going back generations. Many a Landau has died in their prime. There's not a lot of brother and sister time. Everyone just does their best to get on with their life. โอเคได้แล้วเดินตามไปจะพาเราไปหากล่องเดี๋ยวได้แล้วไหนกล่อง สวยงามเราต้องไปทางนั้นสินะผมมีตู้ทหารเดินเต็มเลย Darn! Can't activate it. It seems like Nah, someone pues, venga, severed the anda, energy dale. supply to the terminals. แต่พลังงานของเทอร์มินอลจะถูกใครบางคนตัดการเชื่อมต่อไปแล้วหรือเป็นคนตั้งใจก่อกวน I... ไม่หรอกเราจะได้ดูดีๆแล้ว You know, the ที่ more นี่อา I จเป็น think สิ่ง about ที่ it, the ตั้ง more ใจ it วาง seems แผนขึ้นมา deliberate. With the front line on high alert, they must have rotated the bridge to make it เราต้อง impassable. หมุนสะพานไปทาง Then they ทิศ cut ทาง off the ที่ energy supply to the terminals toต่อ avoid accidental repositioning, ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง or to จากนั้น prevent deserters from จากการ escaping. จ่ายพลังงานไปที่เทอร์มิ That นอล way, even if the front line were to collapse, the fragmentum That's a monsters moon. wouldn't be able to make it to the other หมุน side. ทางนั่นเองให้มันเชื่อมต่อ Branya was right. The Silvermane guards really are risking their lives to protect Belobog. Just my conjecture, but I doubt it's far from the truth. My brother mentioned that they've had to use extreme measures to repel the fragmentum monsters. Let's press on. We can't activate either of these terminals, so let's look for the energy supply installation itself. เราต้องไปหาเทอร์มินอลที่เป็นแหล่งจ่ายไฟ อุ้ยเหี้ยตัวแล้วเนี่ยแม่งมาทั้งตัวมันเริ่มเลย ได้บวกมันแน่นอน มีไอ้นี่เตรียมพร้อมด้วยนะไอ้ตรงนี้น่าจะมีกล่องให้เก็บเนี่ยขอเก็บกล่องหน่อยนะ สวยขอบคุณที่ไม่ทำอะไร นี่ไงแหล่งจ่ายไฟอยู่นั่น That's น่ะ it! The thing's shaped นั่น like ไง a ล่ะ giant สิ่ง iron ที่เหมือน ball. ลูก And Let it's Jack know. behind a gate. มีประ What ตู are ด้ the วย odds? ยุ่งยากสมัด Its formal name is the Mechanism Energy Hub. It's connected to all the energy lines. I would have thought it covers the entire restricted zone.
No นั่นแหละ wonder ถึงได้ it's ป้ so องกันแน่น heavily หนา guarded. One unit for everything? That's a disaster waiting to happen. We learned the hard way. As long as we can gain access permissions to the hub, we can operate the gear bridge terminals. จะไม่สงสัยเอา That's เหรอ why I told them we were here for เห็น urgent ได้บอก maintenance. กับคนเฝ้า The ประตู frontline equipment needs servicing ว่าเรา just as มา much ซ่อ as ม the อุป rest. กรณ์ฉุกเฉินยังไงล่ะ So that's why you went for maintenance. Way to go, Serval. I thought you just came up with it on the spot. Come on, let's see if that guard over there will let us pass. เรามาซ่อมแซม Yo, evening soldier. Are you the Well, emergency engineers? วิศวก I ร saw ที่ you มา guys ทำ hanging การ around. ซ่อม Did บำรุ you ง find the ฉุกเฉินใช่ไหม problem? Not yet. Everything looks normal so far. I think the problem is stemming from the energy hub. If you let us in, we can do a routine service inspection. I've worked on various iterations of this type of installation. No. No can do. No one gets near the energy hub without the security captain's encryption key. Not even the Supreme Guardian? The Supreme Guardian? Hey, no games, you hear? No dice without the ถ้ามี encryption คี key. ย์เข้ารหัสจากกัปตัน Darn, this guy's not stupid. You need the encryption key, right? Which captain should I bother then? กัปตันคนไหนล่ะ Captain Dunn's resting up ahead. Go and กัปตั find นดัน him. If he grants you permission, I won't stand in your way. Done? Why didn't you say so? No problem. We'll be back in a bit. ดัน Serval, this Dunn, do you know him? You bet I do. We go way back. He's easy to talk to. Watch me persuade him. เนี่ยเหรอ Hey, สีปึ๊กเลย Dunn! It's been a while. I didn't know you made security captain. Serval, it's been a เจ long อกันนานเล time. ยเธอ You're ยังคง still so แฮมดูดีเหมือนเดิมเลยนะ You look good. Allow me to introduce my assistants to you. They help me take care of business at the workshop. Everyone, this is Captain Dunn, an old friend of mine. He used to be an ace on the keys in the band. Oh, you play rock and roll too? Cool. Pleased to meet you. Zachary, how many days has it been since you showered? ไหนไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้ว I showered right before my shift. What did you say? I haven't showered in 2 days, ไม่ sir. ได้อาบน้ำมา2 วันมีแต่รูด Unacceptable, especially in front of visitors. Apologies for the embarrassment, all. It's not a big deal, Dunn. You know, if you get a chance, would you want to get on stage with us again? ถ้ามีโอกาสเราไปเล่นดนตรีกันด้วยกัน My อีกครั้ง keyboard guy is pretty good, ดู but คีย์บอร์ด I ใน still ตอน miss our military days playing in the band. That was a long time ago, Serval. I haven't touched a keyboard in ages. Besides, I'm stationed here all year round. I'm afraid I don't get many chances to return to the city. Though I don't stand on ceremony. How may I assist you? If everything's in order, you'd better head back to the city. It's not safe here. I've checked the lines. There don't seem to be any major problems. All that's left is the energy hub. The guard over there said that I needed an encryption key to open the gate. Can you help me out? บอกไปเลย Could you be any less discreet? เนี่ยคือตรงเกินไปไหมเนี่ยผมถอดใจแล้ว Anything wrong, Dunn? Sorry, Serval, but can you tell me what Captain Japard told you? Huh? Oh, let me think. Hey, sis, the energy supply lines in the restricted zone have malfunctioned. Those useless engineers can't find the problem. Something like that? And may I ask, when did he contact you?
This morning? Yeah, that's right. He's on urban patrol duty today, right? That's why he popped round and asked the favor. Aha. Captain Japard just returned to the front line. I could reconfirm with him. Huh? Hold up, he's back? That can't be. He was still in the city a little while ago. You haven't changed, Serval. You're still a lousy liar. โอ้โหไม่เก่งซะเลย These people you've brought, they're not workshop assistants, right? Serval, it's not that I don't want to help you, but you should remember that I'm a Belobog Silvermane guard. How about this? You can leave, and I won't tell anyone about this incident. But the outsiders must remain. There goes the negotiation. เจรจากันตั้งนานล้มเหลวทั้งนั้น I brought you guys here, and I'm standing with you till the end. Dunn, this concerns the fate of Belobog. No, the fate of our whole world. Please, don't stand in our way. Serval! We used to rehearse together every day. You must understand. My rock and roll soul จิตวิญญาณ is to uphold the ล็อก dignity of a แอน soldier. โลมาเด็ดมาเป็นเลงเมืองล็อกแอนโลมา นี่มึงเอาไปก่อนเลยล็อกแอนโล Ready to lose your... You can I'll fight be it, or rock with it! Move carefully. โอ้ยมันถึกจังเลย The truth of life and ไปก่อน death เลย with จะ the บอกปิ้ง sanctuary is but a vision. Pretty good crowd today. Let's rock. Tough luck running into me. มันแพ้น้ำแข็งนี่หว่ายิงมันซะเลย Lend me your strength. แพ้น้ำแข็ง My นี่ turn. กู On my mark. เฮ้ย Not a step back. โตกลับอ่ะ This song's for you. โตกลับแบบนี้โลก่อนแป๊บนึง Here. Lend me your strength. Phew. ทำไรอ่ะ Gotta try hard. Watch this awesome move. No interest in conflict. กิน Let's rock. ตาหนึ่งทียิง This battle is unavoidable. Lend me your strength. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Tough luck. ยิงแตกแล้วอีกนิดเดียว The truth of life in this sanctuary is but a vision. ไม่ต่างแข็งครับผม There's always a weakness. ยิงมันเลยนี่ Serval? Why? ทำไมเซอร์ I'm เวอร์ sorry, Dunn. ขอโทษด้วย Time นะ for a little นายหลับ nap. ไปสักพักแล้วกัน He's just unconscious. แค่เป็นลมไป Don't สักพัก worry. ไม่ต้องห่วงหรอก Stubborn เป็นหัว fool. แข็งแต่ก็เก่งใช้เล่น Strong, though. Wildfire lacks people like him. Got it. The encryption key. Quick, before we attract attention, let's... ฮะเสียงเตือนนี่หว่า I think we attract. That's the enemy attack นี่คือ alarm. สัญญาณแจ้งเตือน Every ป้องกัน Silvermane ผู้บุกรุก guard in the reserveของศั zone ตรู just became our enemy. ซิลเวอร์แฮนด์ในพื้นกองกำลังหมุนทั้งหมดเป็นศัตรูของเราแล้วลุยเลยจัดการพวกเขาสายบ We've วก made it up till now. มาถึง I ขั้น could นี้ lose แล้ an ว arm and a leg ต่อ for ให้ all กระดู I ก care. I ห have รือ to แข้ lay งขา eyes หั on ก the ฉัน Stellaron. จะต้องเห็นสเตลรอย Quick, ให้ได้ back to the energy supply hub. Anyone that tries to stop us is gonna find it. If I'd known he had the encryption key from the start, I could have snuck in and taken it off him myself. เลยนะครับ
ก่อนเลยจังหวะนี้ใครฝัง Shoulda, ก่อน coulda, แม่ woulda, Sela. Activating the gear bridge alone would have been enough to explode. นี่ไงฝังก็โดนปืนไป You can fight it or rock with it. ไม่ตาย Lend me your strength. ร้อย The sanctuary is but a vision. ไม่ตาย Lend me your strength. มี3 กองเลย3 กองก็ลงไป3 กอง It's but a vision. นี่ไง We shall take back what we ตัวที่ lost. ไหนอันนี้ใครอ่ะยืนอยู่อ่ะยืนอยู่ระวังปืนนะเฮ้ยมีบัฟอะไรด้วย Let's rock. ต้องปืนไว้เริ่มเลย Watch this awesome move. Lend me your strength. ตาย โอ้ย The sanctuary is but a vision. จะตายซะด้วยเรียบร้อยเสร็จหย่อข้างหลังลากหัวคม You can fight it or rock with it. Lend me your strength. To guard and defend. Crush them. ๆเรียบร้อย We shall take back what we lost. อ้าวไม่ต้องลุกขึ้นมาเดี๋ยวจับซ้ำให้ The sanctuary is but a vision. Let's rock. Lend me your มี strength. แพ้น้ำแข็งกันเยอะอยู่แล้วเนี่ยแพ้น้ำแข็ง The แพ้ sanctuary is but a vision. ทำลายล้างอ่ะล่างสังหาร You can fight it or rock with it. Lend me your strength. แต่ก็ถือว่าแพ้ลมเยอะอยู่ได้คีย์การ์ดมาแล้ว We're in. Oh, it's open. Oh, thank you, done. เรียบร้อยมีกล่องเก็บกล่องก่อน Ample supplies. เปิดพลังงานขอรับฉันหน่อยนะ Who designed this operating เรา system? เป็นคนออกแบบระ So บบคุมเนี่ย unintuitive. ซับซ้อนมาก Emergency เลย fire evacuation system. Not that. Rock and roll dance floor atmosphere mode? Who the heck added that? And they used one of my songs! Gear bridge control terminal. Still found it. ผมว่าเจผ่านมันมาเพิ่มแน่เลย เพิ่มระบบป้องกัน That's it. I've reset the energy system. Let's go and operate the gear จั bridge ดการเทอร์มิ terminal. นอลของสะพานกันเถอะ Serval. เซิร์ฟเวอร์ Won't more ปล่อยให้พวก Silvermane เราเข้า guards สะ be พาน waiting for us on the other side of the gear bridge? เทียบเลยไม่ต้องกลัว Then what's our plan? Well, either we reason with them Oh. or charge straight through the blockade. Let's play it by ear. อาจารย์เอ๋ตัวเอง Careful. There's a big guy up ahead. There's no other way. ไม่มีทางอื่นแล้วด้วย We'll have to ค fight. งต้องสู้กันสักตั้ง If we can beat Svarog, นะ we can แต่ beat this เซวารอด Let's เรา go. ยังเอาชนะไม่ได้เลย อย่าให้พี่โมโหนะ โอ้มันก็หมุน The truth of life เป็น and ในนี่เลย death. The sanctuary is but a vision. เนี่ยมาแล้วมือกดไลค์ Move carefully. นี่กดไลค์อ่ะ Turn it up! ไม่พอแน่เหรอ Here! You'll pay for this. ไม่ตายเดี๋ยวเป็นชาร์จละ Fighting is meaningless.
Lend me your strength. ผมว่าต้องบัฟ We've entered the บัฟโล storm. ก่อนแล้วตอนนี้ผม To ไม่ได้ guard ดู and มา defend. Crush them. Phew! Gotta try hard some. Watch this awesome move. ไม่แข็ง Let's rock. You can't run. The truth of life in this sanctuary is but a vision. Break! Tough luck running into me. Here. This battle is unavoidable. Keep up. ผมเป็นตัวโลกู Ready to lose yourself? You can Yeah, fight do I? it or rock with it. Too late to repent. ถัดไปคือการบัฟปิ้ง You'll pay for. My turn. Pretty good crowd today. Turn it up. This battle is unavoidable. ไม่ตายตายแน่ We shall take back what we เอาไป lost. เต็มเลยกันกองกำลัง Energy restored. เดี๋ยวพลังงานกลับ System มาทำงาน online. ปกติแล้วเชื่อมต่อระบบแล้ว Certification enabled. เปิดใช้งานการตรวจสอบ Come on. เดี๋ยวเข้า Percent. We did it. ทีนี้เรา We've ก็ gained สามารถ access to the gear bridge. เข้าถึง Let's การควบ move. คุมสะพานได้แล้ว Perfect. Okay. We need to get to the front ได้ line. เวลาไปที่แนวหน้ากันแล้ว We could have a problem. จะไม่เป็นไร Your brother แน่ may be there. หัวใจของเธอ He probably is. That's a Hopefully monk. we don't bump into him, Ah, but if we right do, there, we'll that is just it. have to try and talk to him. Are you sure you เจอ can จะลอง convince คุยกับ him? เขาดู I've probably got a 30% chance. Or less. Meaning it could end in a fight. ถ้ามีโอกาสได้สู้ Haven't you noticed yet? Most of our convincing ends in a fight. We need to be sure, Sival. คอย If we can't reach a พ common ยายามให้แน่ understanding ใจ with your brother, เชื่อว่า will you ถ้าพว stand กเรา with ไม่ us? สามารถตกลงกับน้อง Of course. My word is my bond. I said that I'd stand with you to the end, and I won't go back on that promise. ได้บอกได้ผ่าน Before our แน่ next expedition, I need Himeko to teach me some negotiation skills. Beating people up all the time is cramping my elegance. I haven't fought with Japard since he enlisted. He could never beat me when we were little, but now... โอ้โหใจผ่าอยู่หน้านั่นน่ะ Serval, ดี it จริง really ๆด้วย is you. Wait, Japard, listen to me. When the sentry reported to me, I thought there must have been a misunderstanding. The enemy alarm had to be unrelated to your entry into the restricted zone. Perhaps the intruders had taken you hostage. And yet... Step away from the intruders, Serval. ที่ออกมา Walk จาก over slowly and ลุก stand เลยนะ behind me. แล้วค่อยๆเดิน You're different from them. มาข้างหลังฉัน I'm sorry. We have an understanding. I stand with them. Give me a few minutes, just a few. I'll explain every... Enough, Serval. ไม่ต้องพูดแล้วเซอร์ว่า Have you forgotten where we are? We Landaus ought to know this place better than anywhere. The outer reaches of the front line against the Fragmentum. Belobog's most strategic protective fortress. Every Silvermane guard here, every person here, is ready to sacrifice themselves. Ready to spill their blood for Belobog at a moment's notice. Yet here you are, leading fugitives into the restricted zone. Attacking my Silvermane comrades in arms, hijacking the energy hub. Are you really worthy of the Landau name? Why do you think I've come here? We found a way to dispel the eternal freeze, to seal the fragmentum. It might be the only lifeline this world has left. If that were true, why wouldn't you report to Madame Cocolia? Why would you sneak into the restricted zone and create chaos? You don't understand.
The one preventing us from getting close to the truth is Cocolia herself. คนที่ขัดขวางคือโค You โคเลีย have all seen the Supreme Guardian in person. Do you think you can act as you please because she didn't recognize your version of events? Listen to me, Gepard. The origin and spread of the Fragmentum is linked to the Stellaron. The meteorite in the Architect's records, it's... I know about the Stellaron. It's exactly what the fugitives behind you are seeking. But the Madam Guardian has already revealed the truth to me. These people have ulterior motives, Serval. They want to steal this treasure from the Architects. The Madam Guardian has warned me before that you were indulging in fantasy, that you'd been exposed to forbidden knowledge, and that you would bring destruction down upon Belobog. I believe you, Serval. I believe you think you're acting with loyalty to the people. It's just... เจผ่านนี่แม่ง Guards, formation. กำลัง Arrest these people. We could be inundated with Fragmentum monsters at Yeah, any bang, bang, moment. bang. We have no time to waste on them. The forbidden is only forbidden to conceal the truth within. Cocolia is afraid that we'll seize on this knowledge, that the truth will spread far and wide. To save the world, we must risk it all. แล้ว I've โคโค said เลีย my piece. Whether you believe it or not is up to you. ได้เข้าไป Regardless, you should know by now your sister's never been one to back down. If there's something or someone you can't abide, you should stand up and resist. And if there's something you uphold, you should uphold it to the very end. พูดได้ดีมากพี่สาว Save your explanation for the judge. เก็บคำอธิบายเอา You ไว้ are ใช้กับผู้ charged พิ with พากษาเถอะ sabotaging the Silvermane Guard ในชั้นใน restricted สถานการณ์ zone. เพราะสร้าง In จับ my กุมผู้ร้าย capacity as captain, I hereby order that these fugitives be arrested. มาเลยครับบอกเลย This จะผ่าน isn't like our childhood นี่ games, ไม่ใช่เกม Serval. สมัยเด็ก You won't get any ๆแต่ไม่มี leniency ทาง from ใจ me. อ่อนแน่นอน The barrier hasn't been fixed yet. Don't try and be a hero, Gepard. Didn't I tell you? All our negotiations end in combat. ก็ฉากต่อสู้ได้ดีมาก Our position is solid. โอ้มันติดของไม่ด้วยเหรอถามจริงจะผ่านเอาจริงวะเนี่ย The truth of life and death. The sanctuary is but a vision. This song's for you. Keep up. เจ๊ผ่านก็เอาจริง Here! Gotta try hard. Watch this awesome move. You'll pay for this. ลากหัวคมไปหนึ่งที Stay focused. Take ว่าแล้วไม่ต้องลงเป้าตอนนั้นกูว่าละเซตหย่อเลยแล้วกันเซตหย่อเจผ่านเลยแล้วกันยิงแต่เจผ่านทั้งนั้น We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Pretty good crowd today. Turn it up. เอาให้ล่วง Ready to lose yourself? You Hello, can Hello, fight Hello. it or rock with it. ให้พี่ไปเถอะน้องชาย In the name of preservation. โอ้โหเนี่ย Try that ตาย again. หมด Lend me your strength. This song's for you. Fighting is meaningless. มาจัดการไอ้เวรนี่ก่อนเอาไม่ตายด้วยเอาตายเดี๋ยวเพิ่มโลให้ตัวเองก่อน Phew! จะตุยว่าแล้วไม่ตี You can't run. Resistance is futile. โอ้โหเฮียจะตุย Gotta try hard some. Watch this awesome move. แข็ง Keep แข็ง up. มัน Too มี late หมอ to ไม่รับ repent. เย็บ The truth Okay, of life let's is go on, let's go. is but a vision. Break! This Wait. battle is unavoidable. Lend me your strength. ดาเมจขึ้นมาตีต่อเติมโลให้ก่อน Here! ตุย I've no interest in conflict. จริงๆก็ตีเลยก็ได้นะ Turn it up. You'll pay for หน้า this. ตายละ Ready to lose yourself? You can fight it or rock with it. เจ้าลูกชายจอมดื้อปวดหัวเลยปวดหัวก็เลยกินเบียร์
how to put up a fight. I've never come up against anyone this relentless. He just won't go down. เล่นๆยังบอกเหนื่อย He's as stubborn as เพราะ I เขา am. มันหัวขี้เลื่อย An argument or a fight, he'll do both to the death. ว่าจะเป็นการต่อสู้ That's หรื why อ he เวลา bugs the heck เถียง out กัน of me. ขอแค่เขาปักใจเชื่อ That's enough, Japard. Take a look around you. You're the last man standing. Even if I ต่อให้เหลือ am, แค่ฉันคนเดียว I won't ฉันก็จะไม่ yield. มันยอมแพ้ช่วยยอมแพ้ให้ไวเลยWe don't want you to yield through force of arms. That wouldn't be a victory for us. Yeah, our goal is the same as yours, Serval's and Bronya's. We just want to preserve this world. There's no reason to turn against each other. Japard, brother, เธอน้องชาย surely now you can see the need for pragmatism. Even if you don't believe my outsider friends, you should believe me. Maybe I've wasted your trust. In which case, believe Bronya. Lady Bronya? มันบอลย่า There's nothing more to say, Japard. The decision is yours. As a captain of the Silver Mane Guards, I am duty-bound to carry out the orders of the Supreme Guardian. ให้เราตัดสินแทนให้ไหมก็ดีฉันยังไม่หนำใจเหมือนกันจัดมาให้ตอบแบบตอบแค่ตอบข้อล่าง But Lady Bronya is the commanding officer for the front lines. According to military protocol, if the frontline directives of the commanding officer clash with those of the architects behind the lines, a soldier must remain at their post and await further directives. For the Silvermane Guards, the Guardian's orders are paramount and absolute. But there is something of equal importance in the oath we take. The people of Belobog. If we lose the people, we lose the reason for our existence. Our fight with the Fragmentum monsters is for the sake of preservation. But our fight with you? I fail to see the purpose. If you are truly able to prevent our endlessly unfolding misfortunes, then the people of Belobog are indebted to you. But if you are using lies to mask your true intentions, using my sister and Bronya for your own ends, I swear by Klepoth that I will carry out your punishment without an ounce of mercy. They're not lying. บอกเขาไม่ได้โกหกนะฉัน You รับรอง must ได้ be Zila. You are a skilled fighter. Your combat style is nothing like that of the guards. Regardless of what you believe, these guys have been a great help to the underworld. Many people would vouch for them. ฝีมือใช้ได้เพราะว่าเจพาดบอกฝีมือใช้ได้หรือว่าส I'm วยใช้ได้ sure. If you want to advance further northward, you must traverse an area entirely corroded by the Fragmentum. It's the only way to get to the snow plains on the other side. The guards can give you some time before the next wave of attacks is upon us. โอเคเจพาดเปิดไฟเขียวให้เราแล้วไปต่อเลยสมมติไม่ไปแล้วล่ะ You see, ปัญหาระหว่างพี่น้องก็แบบ brothers นี้ and แหละ sisters need to have a scrap once in a while to get back on good terms. Let's do this. I may never have come face to face with it, but this Stellaron cost me a nice, stable... Actually, I have another selfish motive. I want to prove to Cocolia that I was right. Once we've taken care of the stuff... Sorry, hardly the time for me to be ตอนนี้ obsessing ฉันไม่ over มี all เวลา this. ที่จะมาพูดเรื่องนี้นายอย่าใส่ใจเลย As I mentioned, if we want to progress further north, we're gonna have to cross that hell. Still, look at it this way. Just now, if you're ready to get on stage, let's push for that standing ovation. เราจะมาขึ้นเวทีกันเลยว่า
แล้วนี่มันคือทางอะไรสำรวจก่อนนั่นแน่มันคือทางเก็บของเดินไปแล้วนะAs soon as the restricted zone gate is open, the monsters on the other side will turn out in full force. The guards will do their best to stall them and buy you some time. Once you've broken through the front line, there's nothing more we can do for you. You'll have to find out for yourselves what lies within the northern fragmentum. So, have you made up your minds? Understood. Keep your weapons close. This will be a fierce fight. Guards, open the gate. เปิดประตูมากันแล้ว Are you dealing with attacks like this every day? It's a common occurrence. เจอไปจนชินแล้วล่ะ Guards, formation. Well, I'm gonna make sure I don't owe the guards any favors when this is done. Here they come. Steel yourselves. จะพร้อมกันมาเลยน่ารักก็ดูเท่โอ้โหเลือดกูไม่ได้รีกูลืมกูจะตุยไว้เนี่ย Time for the main event. Keep up! Tough luck running into me! ที่ผายบางปิ้ง Here! ผายบางปิ้งแบบแท้จริงโอ้มันตีแต่ละทีได้จะหวาน We've entered the storm. To guard and defend! Crush them! โอ้ย Turn it up! เป็นไรละ Cute! เอา Fighting is meaningless. โอ้โห Try ตาย that ครับ again! ตายครับ Gotta try hard What to the watch hell? this awesome move! No interest in conflict. โอ้ไม่มีตัวไหนแพ้ท่าเลยผมไม่กดอะไรไม่ต้องตีมือ Ready to lose yourself? You can fight it or rock with it. My turn! How many Oh. of them are there? The more the merrier. These guys are nothing. ตายเลยครับ Hold the line. เอามันก่อนเลยตัวเนี้ยแม่งยังไม่ตี It's but a vision. กูตายเนี่ยโอ้กูตายกูตาย Keep up! เชี่ย You'll pay for this. ไม่ได้ฆ่ามันต้องมีตัวใดตายเออ Song's for you. Turn it up! Ready to lose yourself? You can fight it or rock with it. Tough luck. จบไปดินึกว่าไม่จบโอ้โห I told you, Shepard, the barrier hasn't been fixed yet. Don't try and be a hero. This is only the first wave. They'll have reassembled soon. I have to. Hey, Mr. Silvermane, listen to your sister. I can tell just by looking at you that you haven't fully recovered. Outsiders. Zila, the second wave hasn't started yet. Make the most of this opportunity and make a break for it.
Huh? Serval, aren't you gonna look for the Stellaron with us? My brother can't hold them back by himself. He wasted a lot of energy on us. He's my responsibility now. Besides, if I'm not here to help, I don't know what might happen in the next wave. I want to go with you. I do. I always wanted to catch a glimpse of the Stellaron with my own eyes, and now it's so close. But I can't abandon my brother and the other guards. I'm a Landau. It's up to you now. I believe in you. You've given me new hope. Get hold of the Stellaron before Cocolia realizes what's happening. เราจะไม่ทำให้ดูดีกว่า Hey, March. Don't forget to take a picture of the Stellaron for me. เดี๋ยวเรามาฝากฉันด้วยนะ Say no more. We're good จัด at ไป this. พว Don't กเรา worry. เซียนอยู่แล้ว ยิ้มหวานซะด้วย ยิ้มกระชากใจ Fragmentum activity is intensifying. Something's happening on Urilo 6. Shouldn't we go down there, Himiko? Have faith in them. Besides, this is his first trailblazing expedition. How will he be able to look back fondly without a few twists and turns? Are you bored, Welt? I understand. But we have lots of opportunities ahead of us. Let's leave the memories of this expedition for แล้วบอก them. กูอยากลงมือบ้างนะกูอยากออกลอง So you think แล้ว we'll ได้ be เจอ safe, ว่า right? เขาจะปลอดภัยดี Yes, we haven't seen any Eon or Emanator level imaginary reactions. Relax. This is a young person's adventure. We shouldn't interfere. At most, we could offer a little off-site assistance. สองคนนี้มันเหมือนแบบว่าทรงซ้อกับทรง Is เฮีย this the fragmentum Gepard was talking about? Compared to this, the corrosion we saw in Backwater Pass pales into insignificance. Serval said that the Stellaron was very likely hidden in the snow plains north of Belobog. If we want to get there, I'm afraid we'll have to find the exit to this Fragmentum maze first. Guys, does this place feel weird to you? It feels like มีสายตา like there are หลายสิบ loads of eyes คู่ staring กำลัง at จ้องมา us. ที่เราน่า This ขนลุก place ชะมัด makes เล my ย flesh แต่ crawl. จริง Like there are insects under my skin. We have no guide and no way of detecting the Stellaron. We'll just have to advance gradually and cautiously. ๆฝนตกเหนือ Don't be disheartened. The stronger the fragmentum ตกหนัก contamination, อีกแล้ว the closer we are to the source. ไปลุยกันเลยต่อ แต่ตอนนี้เขาเติมเลือดก่อนเอาเติมแล้ว ผมอยากหิวเข้าตีแล้วอะตอนนี้มันเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะอยากได้ฮิวสักหน่อย ถ้าเอาฮิวเข้ามาต้องอัพเวลก่อนนะเวลน้อยอะเวลน้อยอัพได้หรือเปล่าถ้า7 เวลเข้าไปต้องบอกนี่เพิ่มอีกได้อยู่อันเนี้ยมันต้องไปฟาร์มไปนั้นน่ะวัตถุฟาร์มสักหน่อยนะแล้วค่อยกลับมาฟาร์มรอบเดียว Turn it up! Lend me your strength. To guard and defend. Crush them. โอ้โหมันตีตอนยิวเลย
โอ้ไปใส่ Let's rock. ลิลิก Lend me your strength. You can fight it or rock with it. โอเคได้อัพละอัปเกรดโอ้เดี๋ยวนะขอขึ้นเต็มเลยอัปเกรดครับผมแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้อัพเสริมพลังอันนี้ได้ไหมเสริมเลยแล้วกันมีอันอื่นไหมไม่มีมีอันเดียวตอนนี้ผมไม่มีอันไหนแล้วใช้อันนี้ไปก่อนแห้งครับเทเลพอร์ต Oh, look! Up ahead on the ground. What is that? This ตรวจ is สอบ Bronya's. ของบอนย่าหรือว่าบอนย่าเจอที่นี่ She must be. ถูกต้องไม่ผิดแน่ This can't be a coincidence. Whoa! Quick, look! อะไรอะ That's Bronya! นั่นบอนย่านี่นะ Is that Cocolia too? แล้วก็อะไรอยู่ด้วยล่ะ No, ไม่ใช่ it isn't นั่น them. ไม่ใช่พวกเขา It must be a kind of เราสะท้อน echo. ชีวิตหนึ่ง Some type of residual energy replicated by the fragmentum. Which means they were definitely here, right? And it looks like they went that way. Just in time. We had no idea which direction to take. หากไกด์นำทางอยู่พอ Let's ดี go. มาไกด์นำทางเอามา You still haven't told me what this ท่าน place ยังไม่ is. บอกเลยว่าที่นี่คือที่ไหนกัน 700 years เมื่อ ago, this was 700 ปี Belobog's ที่แล้ว northern border มี and the site of an ancient จะ battle. เป็นพรมแดนด้าน Here เหนือ is ข where อง Elisa Rand led the first Silvermane guards in resistance against the Legion. Now, it is nothing more than an abandoned corridor, filled with the sounds of old world echoes. Don't let its fragmented appearance fool you, Brahmya. On the day the promise is fulfilled, these ruins will become the breeding ground of a new world. Mother, do you truly believe the Stellaron's promise? It summoned the blizzard beyond our walls and opened the door of the ที่เรียก fragmentum. ลมหิมะ It destroyed นอก our กำแพงออกมา civilization. แถมยังเปิดประตู And yet, เออ the crime of our ancestors was their inability to embrace that destruction sooner. What? From the moment those โลกถูกพิพาก intruders ษาตั้งแต่ descended วินา from ทีที่บุ beyond ก the ลงมา sky, จาก this ฟ้า world was handed a death sentence. But the Stellaron, there is a price to pay for new life, wiping away every decaying vestige of the old world, renouncing the meaningless and lingering struggle. This is when the promise is fulfilled, Branya. No longer will we have to squander our lives guarding this wasteland. You and โลกใหม่ที่เกิดจาก I will witness the new สร้างความ world สุขพัง rise from the ruins. นี้กับตาตัวเองบาปแล้วเอาสู่ด้านมืดแล้วจะสร้างโลกใหม่กันเลย This is a complex mechanism. How did they get past? I knew this wouldn't be simple. Wait! Wasn't there some big energy hub looking thing back in that empty area? Let's go back and take a look. Maybe it's linked. I can't say I like the idea of interacting with our surroundings,
especially this deep into the fragmentum. However, เกิดพลังงาน However, there's no other 4 way. จุด Desperate times call for desperate measures. it worked, right? มันจะทำงานแล้ว But the gate didn't move an inch. ประตูไม่ขยับสักนิด Are there other units around? It's clear that whoever ไม่ใช่ designed เลย these ว่า mechanisms คน didn't ออกแบบ want outsiders ก to ลไก get คง through ไม่อยาก too ให้คน easily. นอกผ่านเข้าไปได้ง่าย Let's keep looking for the ๆตาม energy หาศูน hub. ย์พลังงานต่อเถอะตามหาศูนย์พลังงานทางนี้ไปได้ไหมไม่ได้บรรยาจะไปหาที่ไหนบรรยาอยู่นี่แล้วไงนี่ไง Look, over there! อยู่ตรงนั้นสิฉันเห็น see the อุ next ปกรณ์อีก unit. 1 จุด Oh, I see it too. ฉันก็เห็น Let's เหมือนกั go. นไปกันเถอะนั่นสินะไปจ่อหน่อยแล้วกัน The sanctuary is but a vision. Break! Lend me your strength. ประตูเปิดแต่ผมยังไม่ไปจะมาทางนี้ก่อน มันมีอะไรทางนี้โอ้ย The ส่วนมาก sanctuary จะตี is หมู่ but นะ a วัน vision. ทางนี้ Break! Let's rock. เอาฮิวมาดีนะ You can fight it or rock with it. Lend me your strength. Just a little something. Think nothing of it. ฮิวไปเลยแล้วมีกล่องอยู่นี่เองเฮ้ยอะไรวะโอ้โห The 40 enemy situation has changed. มันไหวหรือเปล่าวะไม่ไหวมันต้องดูทรงแล้วตัวละครเราคือถ้าไหวจะต้องเป็นเซตนี้ผมมีวิธีอยู่อยากไหวก็ต้องเซตนี้นะมันจะแพ้อะไรวะเดี๋ยวดูนะไฟฟ้าเหรอ Show your courage. เราขอลองก่อน This song's for you. แพ้ไฟฟ้ากับน้ำแข็ง Turn it up. น่าจะไหวอยู่ Lend me your strength. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. เริ่มดาเมจ Keep up. โอ้ That's it. โหแรงดู Time for a shot. Nap time. โอ้โหไม่ตีไม่ตีแรง Ready นะ to lose yourself? You can fight it or rock with it. The truth of life and death. Reveal The sanctuary is but a vision. Break! Turn it up. This battle is unavoidable. มันโจมตีว่ะ ถ้ามันไม่โจมตีแสดงว่าผมรอดตีใครโอ้โหไม่ตีหมูเลย จะตายเอา That's better. have no interest in conflict. ได้อยู่วะ Pretty good crowd today. ได้อยู่ Keep up. ตาย That'll take just a little something. Think nothing of it. เรื่องปรับแล้วละครับ
You'll pay for this. Lend me your strength. This song's for you. Turn it up. โอ้โหแรงแรงแรง Ready to lose yourself? You can Hey, fight guy. it or rock with it. Nap time. เฮ้ยพี่ชายยาโอ้เนี่ยยังรอดอยู่ The truth of life in the ยัง sanctuary ไหว is but a vision. Break! ยังไหว Keep up. ยังไหวไม่น่าไหวละโอ้ตายหมดไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหวว่ะต้องตีหมู่อะประเด็นเอ้ยแต่เกือบไหวแล้วเนี่ย Don't worry about me. ไม่ได้ไม่รอดไม่รอดแม่งคือผมยังไม่รู้เลยว่ามันแพ้ธาตุอะไรอันนี้ทีนี้รู้ละก็แค่ใส่นี่เข้าไปแทนอันนั้นไหวแน่ทีมน่าไหวแน่มาเราจะมีตายกูแล้วผมมั่นใจ100%โดนไปก่อน Turn it up. My turn. ผมจะกางโล่ใส่ตรงนี้ก่อนมาแล้วมันจะจ่อ You can't run. Nap time. Gotta try hard. Watch this awesome move. ไม่เจอตัวกลางเลยตรงนี้ตรงนี้ตัวริมไม่ต้องไปสนใจ Pretty good crowd today. Keep up. แข็งไป That'll take more than medicine. You. That's better. Ready to jam. ครั้งแรกคือการเรียนรู้รอบ2คือการแก้แค้น Turn it up. You can fight it or rock with it. Tough luck running into me. You can't run. Just a little something. Think nothing of it. The truth of life in the sanctuary is but a vision. Break! Naughty child. ดูตัวเองเลย Keep up. My turn. มาอีกแล้ว Time for a shot. มาอีกแล้วมาอีกแล้วเหรอโอ้ยโดนหมูจะตาย Song's for you. Turn it up. แรงซะด้วยนะ Ready to lose your... You can fight it or rock with it. Gotta try hard. Watch this awesome แรงซะ move. ด้วย That'll take more than medicine. That's better. Fighting is meaningless. Just a little something. Think nothing of it. Pretty good crowd today. Cute. เฮ้ยใจเย็น The
The truth of life is sanctuary is but a vision. Break! Naughty child, nap time. Song's for you. Keep up. Tough luck running into me. I've no interest in. ไม่ตายแต่นิดเดียว Pretty good crowd today. Let's rock. ตายซะไม่ได้ยากได้ของมาจริงๆทีมแรกมันไม่ไหวเพราะว่ามันไอ้ธาตุเครื่องบนหัวมันน้อยอ่ะมันก็เบรกยากกลับมาเหมือนเดิมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีอันนี้เป็นตัวดาเมจธาตุอื่นจะดี แต่ตอนนี้ผมไม่มีมันติดปัญหาตรงนั้นแต่ก็ถือว่าผ่านนะไอ้รอบแรกไม่ผ่านเพราะแค่อยากลองเฉยโหแล้วเนี่ยน่าจะประมาณนี้นะได้ไหมไม่ได้อันไหนมันยังไม่เข้าที่อันนี้สะพานแตกไปไม่ได้นี่ลากของคมไป You can fight it or rock with it. The sanctuary is but a vision. Break! เหมือนตรงนี้มอนจะติ Are ดขึ้นนะ those monsters guarding the energy hub? นี่อะไรหมุนตามเข็มนาฬิกาอ๋อหมุนไม่ได้ได้ละเปิดพลังงานประตู3 จุด4 จุดได้2ละได้อีก2 Did you hear that? Come on, let's find the next. Where is the next mechanism? There's no switch. We need to find a way. I've never seen such a desolate place. At least in Rivet Town, you could tell that people used to live there. Rivet Town is only at the outstretched fingertips of the corrosion. มาอีกแล้วถามนี่คืออะไรดูเหมือนว่าจะเป็นที่เรียกชนะศัตรูอ๋อฟาร์มลีลีกว่ะปริมาณโลกของฝ่ายตัวละครฝ่ายเราสร้างขึ้นโล่อะโล่เข้ามาดีกว่าท้าทายเริ่มลุยกันเลย
โหเฮียมันรอดซะเฮ้ยตายอย่างเงี้ย Turn it up! This battle is unavoidable. Lend me your strength. ไม่เกรงใจกันเลย Cute! Gotta try hard. Watch this awesome move. Try that again. I've no interest in conflict. Let's rock. Told you I could fight. Here. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. This song's for you. Keep up! The truth of life and death, revealed in an instant. The sanctuary is but a vision. Break! Tough luck running into ไอ me. ตัวเดิมเลยนี่หว่า yes เปลี่ยนละ Cute. Ready to lose yourself? You can fight it, or rock with it! You'll pay for this. Lend me your strength. My ตา turn. โล่ด่วนๆ ทุกคนจะจ่ายโล่ Here. Doesn't fall. Can't run. Gotta try hard. Some. Watch this awesome move. Try that again. Fighting is meaningless. Turn it up! โดนไปอ้าวแข็ง There's always a weakness. แบบนี้ก็ดีโดนไป Lend me your strength. I've no interest in conflict. Let's rock. Cute. ว่าแล้วเชียว You can't run. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Pretty good crowd today. The truth of life in the sanctuary is but a vision. Break! ตายสวยมีความได้โหดอยู่นะข้างหน้ามีศัตรูด้วยไปจอดไปต่อก่อนเลย Keep up! You can fight it, or rock with it! Success. เรียบ Another ร้อยกล mechanism ไก shut down. นี้ก็ถูกปิดแล้ว I want to ask you a question. Do you still remember those dreams you mentioned to us? I know you're wide awake right now, but I need you to try. See if you can recall the voice you heard. หลับตาแล้วทำสมาธิ โคเรียอันตรายใกล้เข้ามาแล้วต้องกำจัดให้สิ้นซาก Well, มีเสียงกำลังเรียก this โค is เรีย merely speculation, but perhaps the voice you heard is the Stellaron somehow conveying information to Cocolia. And the one in your body
is resonating with the Stellaron on this world. Huh? You mean that Stellarons can communicate? I've never heard that before. Well, there's never been a human that could accommodate a ตอน Stellaron นี้ in ไม่ their เคยเห็น body. มนุษย์คนไหนรองรับไว้ในร่างกาย Then, aren't we walking straight into a trap? Yes. เป็นไปได้ว่า And Bronya บอน may ย่า well be ก็ the คือ bait. เหยื่อล่อ Don Hung's speculations are usually right on the money. But even if we've guessed right, we can't go home now. There's no way back ต้องไป anyway. ทางถอยไปนี่นะ At least Cocolia won't เรา catch ต้อง us เตรียม off ตัว guard now. มาแล้วด้วย So what if it's an ambush? We're not about to lose now. I have to save Bronya, จะไป beat ช่วยบอนย่าแล้วเอาช Cocolia, นะ and โคโคเลีย crush this Stellaron thing to dust. เซเล่โคตรเร็วแน่บอนย่าอยู่นี่แล้วจะไปช่วยทำไม อยู่ในตี้แล้วนี่ไงโอเคอันนี้เราต้องไปตรงนู้น Is this right? แต่เราต้อง If you want to get to หมุนไม่ได้เราจะได้แล้วเดี๋ยวเราวิ่งมาตรงนี้ โดนไปเราจะจ่อ Let's rock. Lend me your strength. The sanctuary is but a vision. Break! We shall take back what we lost. ตายประตูเปิดแล้ว Done. It took some effort, but we finally cracked these mechanisms. We're one step. มันคือประตูตรงนี้เอง Are these นี่ echoes คือเงา too? สะท้อนกันเหรอ Yes. The fragmentum here seems to have made a special connection with Cocolia. It's repeatedly generating forms in her image. I don't understand. ผมไม่เข้าใจต่อให้ Even ความ if the จริง truth เป็นแบบ is ที่ as you ท่านแม่ say, พูดมา every generation of Guardian has resisted the call of the Stellaron. And all of them have been wrong, Mother. Do you still not see, Bronya? There is no right or wrong here. Some of them acted out of human pride, others out of human short-sightedness. Our ancestors, including Elisa Rand, spent their whole lives trying to prolong this civilization. Then, after all fell still, their memories were scattered by the blizzard. They spent lifetimes writing songs of praise that lauded the bravery of humanity, but couldn't spare the time to gaze up into the stars. To those entities of greater magnificence in the heavens above, 1,000 years is but a passing moment. The attainments of insignificant beings, nothing more than a footnote. I shall not follow the Guardian's misguided steps down that blind alley of narcissism. If persistence is futile, then one must choose a new beginning. But Klipoth, the Preservation, are they not one of the magnificent entities you speak of? Is it not their strength that has sheltered Belobog this entire time? The Preservation. Has the Preservation ever looked humanity in the eye?
Nothing more than an arrogant delusion of the architects. You will hear the real voice of magnificence, Bronya. Then you will understand my choice. I don't understand. Do you still our and they spent to those and I shall but ฟังซ้ำได้เหรอ you มีอีกแล้วอันนี้จะอ่านไปแล้วนะว้าว Whoa, check this place out. Tables and sentry posts? There must have been Silvermane guard. Looks like another completely new เหมือนจะ monster. เป็นมอนเตอร์แบบใหม่ที่ไม่เคยเจอ Considering where we are, it would be surprising if we didn't run into strange enemies นอกจาก here. ตึงนั้นเนี่ยคุณแม่ I don't care how strange it is. It's blocking our way. Let's ขวา get ทาง it. ฉันลุยกันเลยพลาดอะไรครับเนี่ย3-3นะก็จะไหวอยู่นะไม่มีฮิวเอ้ยเดี๋ยวนะ Show your courage. This will strengthen our position. นี่หน้าหัวแม่งเลยหน้าหัวคมโอ้โห That's it. โดน Move carefully. ภาพสกิลเหรอ This song's for you. Keep up. My turn. Ready to lose yourself? You can fight it or rock with it. ทำตึงแล้วเนี่ย Here. Gotta try hard. Watch this awesome move. แข่งแล้วทำไร Fighting is meaningless. แข่งแล้วทำไร You'll pay for this. แข่งแล้วทำไร Let's rock. แข่งแล้วทำไร Tough luck running into me. Phew. Prayers won't help you. Retribution. Try that ส again. กิลเหรอก็ยิงธรรม Too ดา late ไป to เลยครับ repent. รออะไรแล้วครับ The truth of life in this sanctuary is but a หาย vision. ตัว Break! ตัว This enemy is completely different. If I didn't know it was a product of the fragmentum, I'd think we were fighting a human. Unlike those random low-level fragmentum creations, this one seems to have a mind of its own. Seems to be able to use complex tactics. Look, Bronya and Kokolia's echoes. They must have come through here. That means we must be really close, right? I sense that we're very near to the northern snow plains. ผมว่ามันแพ้ไฟแน่ๆเลยเปลี่ยนไม่ได้ This is where the first Guardian led the Silvermane guards into battle. She made huge sacrifices for the sake of temporary respite. แลกกับเวลาพักหายใจช่วงสั้น But the otherworldly legion did not tire. She soon realized that flesh and blood could not contend with so ruthless an enemy. When all was nearly lost, she chose to set her sights on the Stellaron and made the first wish. As for what came later, you know as well as I. So, the eternal freeze was a disaster brought about by a human wish? Ironic, no? All the Stellaron did was answer humanity's call, and yet we kept its existence a closely guarded secret for centuries. Even going so far as to attempt to use it
to control the Stellaron. Woeful. Laughable. It? Oh, something created using otherworldly technology. An inhibitor that a corporation from the old world and the architects attempted to use to house the Stellaron. Oh, I know you have many questions, my daughter. Be patient. Soon you will have all the answers. จะได้รู้คำตอบทั้งหมดแล้วมาอีกแล้วโอเคได้อยู่ Here! Lend me your strength. To guard and defend. Crush them. You can't run! This sanctuary is but a vision. Break! Let's rock. You can fight it, or rock with it! Cute! Watch this awesome move! Lend me your strength. Not bad. Here! Try that again. Let's rock. You can't run! This sanctuary is but a vision. Break! Cute! Lend me your strength. Try that again. Let's rock. You can fight it, or rock with it! เรียบร้อยกองมีตัวเดียวน่าจะไหวอยู่โอ้ยจะตายใจเย็น This sanctuary is but a vision. Break! Here! Watch this awesome move. Lend me your strength. To guard and defend. Crush them. You can't run! โอ้ปัญญากูลงไปแล้ว Cute! Try that again. You can't run! You can fight it, or rock with it! เวลาของฮิวแล้วล่ะต้องฮิวแล้วล่ะแล้วทางนี้คืออะไรโอ้โห42ใจเย็นเดี๋ยวเติมเลือดก่อนเดี๋ยวมาสู้น่าเป็นเจ๊ตัวเดียวที่สู้เมื่อกี้นี้
น่าจะไหวอยู่เซตนี้ไปสู้เลยเติมเลือดให้พร้อมมาThis will strengthen our position. นี่จะจ่อก่อนเลย The redemption. โอ้ยใจเย็น Move carefully. ห้าโจมตีมาโอ้โหกูโดน The truth of life and death. The sanctuary is but a vision. แรงกูเลย This song's for you. ขึ้นหลอดห้ามโจมตีเป้านี้ My turn. Here. มาเดี๋ยวกูเพิ่ม Try โล that แล้ว again. มาเดี๋ยวเพิ่มโลแล้วนี่ไง Naughty child. Don't worry about me. Gotta try hard. Watch this awesome move. Retribution. ห้ามตะกี้ Let's rock. Tough luck running into me. มีปัญหาไม่มีปัญหา Time for a shot. ไม่มีปัญหาล่วงไป Time for the main event. Turn it up. ล่วงไป Careless. Ready to lose your... You can fight it or rock with it. มาเลย The truth of life and death, revealed in the sanctuary, is but a vision. Just a little something. Think nothing of it. Don't worry about me. My turn. Phew. Hold your breath. I'm okay. That's better. Don't worry about me. This song's for you. Keep up. You can't run. ไม่ตายนี่ธรรมดาไม่ได้โอ้ Gotta try hard. Watch this awesome move. ไป Naughty child. Now. Try that again. คิวก่อน Just a little something. Think nothing of it. สดชื่น Execute the judgment. Fighting is me. ชื่นบอกว่าสดชื่น Tough luck running into me. Here. The redemption. Prayers won't help you. ตายแล้ว Worth our while. ว้าวได้ชิ้นส่วนมาอย่างแจ่มและ That enemy certainly isn't friendly. อีกแล้ว Worth our while. You can fight it or rock with it. The sanctuary is but a vision. Let's rock. Phew. Watch this awesome move.
การต่อสู้ข้างหน้า Past เดือดแน่ victories don't guarantee future ones. ๆเดี๋ยวเขากลับไปดูนั่นก่อนโอเคได้เพชรกันแบบเบิ่มๆสวยทีนี้เราก็มาดูว่ามันธาตุอะไรบ้างไฟฟ้า That enemy certainly isn't friend. ไฟนั่นแหละไฟไหวหรือเปล่าวะไฟนี้ดูจากเวลแล้วไม่น่าจะไหวต้องเพิ่มก่อนแต่เหมือนว่าจะไม่ค่อยมีถ้าเป็นอย่างนี้ไม่น่าจะรอดโอเคมี4 ดาวเปลี่ยนก่อนแล้วกันมี4 ดาวไหมมีอันนี้เปลี่ยนก่อนแล้วกันใช้4 ดาวน่าจะได้เลือดดาเมจเยอะขึ้นเฟนอัตาคิเลือดดีกว่าลองอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมเดิมอะไรไปหรือเปล่าโอ้มันไม่ได้อัพเลย This will strengthen our position. จะไหวอยู่นะ Can't stop. ลองดูนะมาลองดูสักตั้งก่อน Pretty good crowd today. Keep up. Huh? ดึงน้องมาแล้ว That's it. โอ้ But I want โอ้โหเหี้ยทีจะตายอะไรครับเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ผมลืมใส่นั่นไปแบบโอ้ยเหี้ยตายห่าละเอาเลือดอย่างเดียวเลยอะเอาเป็นเลือดอย่างเดียวเลยเนี่ยแหละ
อันนี้มันเลือดอยู่แล้วนี่อัปเกรดแม่งเลยแล้วกันได้เลือดมาเยอะอยู่ตอนนี้เลือดเท่าไหร่700แบบเบ้ยเลือดไม่พออันนี้ได้เลือดขอยืมก่อนบางทีเดียวตาย Move carefully. This song's for you. Turn it up. Who will it be? เดี๋ยวนี้เลือดเยอะขนาด I'm okay. Nap time. โอ้โหดูเจรจาเลย I've no interest in conflict. เติมเลือดเลย Just a little something. Think nothing ไม่ of เข้าใจ it. Saving me won't earn you Fighting any is favors. meaningless. The truth of life and death, revealed in an instant. The sanctuary is but a vision. ไม่ตาย Pretty good crowd today. Keep up. เพราะ Ready to lose your You can fight it or rock with it. Everything is ridiculous. Oh, stars, give these trailblazers your blessing. เรื่องความเร็ว โอ้ Naughty child. อย่าทำร้ายกันเลยนะ Saving me won't earn you any favors. Let's rock. I've no interest in conflict. เรื่องถึงที่ผ่า Who น invited you? Huh? โอ้โหไม่ That's it. That hurt. That's better. Don't worry about me. โอ้ย โอ้ตายเลยเนี่ยให้ลูกน้องเมื่อปัญหาอีกมันไม่ไหวว่ะมันดูทรงแล้วน่าจะแตก Guess what I'm about to น่าแตก do? หมดน่าแตกหมดไม่ไหวว่ะเดี๋ยวเราผมต้องไปมีตัว ให้เยอะมากกว่านี้ It's that shadow of hers again. It feels like this echo is รู้สึกว่า different มันไม่ from ค่ the อยเหมือน others เงาสะท้อน before. แบบก่อนหน้านี้เลย Intruders. ผู้บุกรุก Did เธ she อพูด just เหรอ speak? เข้าใกล้รายการละ March, out the way! เราไป Stellaron! อ้าวเจออะไรนะ โอ้โห Intruders. You เจอโคเรีย Are you sure this isn't the real her? ฟ้าไฟดีนะเอาให้ It may ไฟ look มา like her, but the fragmentum can only create forces. Bring her down! No manners, huh? You are doomed to fail. เสาด้วย That's it. Ready to lose your You can fight it or rock with it. Fighting is meaningless. The truth of life and death. The sanctuary is but a vision. Pretty good crowd today. Turn it up.
That'll take more than medicine. For those stars, give these trailblazers your blessing. Saving No me won't interest in earn you any conflict. favor. Keep up! A world devoured by ice. Witness the avalanche. Yeah. Just a little something. Think nothing of it. Nap time. Fighting is meaningless. Who will it be? Judgment of eternal winter. Ready to lose your... You can fight it, or rock with it! The truth of life in the sanctuary is but a vision. Turn it up! Who invited you? That'll take more than medicine. That's better. Ready to jam. Just a little something. Think nothing of it. Saving me won't earn you any favor. I've no interest in conflict. Keep up! No manners, huh? Who will it be? You are doomed to fail. Everything is ordained. Oh, stars, give these trailblazers your blessing. Nap time. กูเล่นตัวใหญ่ตัวแม่เลยแล้วกัน Ready to lose your... You can fight it, or rock with it! The world that they promised. น้อยล่วงไปแล้ว She disappeared. หายไปแล้ว Those stairs. It's the only way บั forward. นไดนั่นมีแค่ทาง Wherever they lead, it must be the end of the journey. I don't want to get to the end so soon. I want my journey to go on forever. This means that Branya is up ahead. And so is the fate of the overworld and the underworld. It's all in our hands. Strange. I thought I'd feel nervous or afraid. But I don't. The only feeling I have is that none of this seems real. ได้นอนตายตาหลับในทุ่งหิมะก็ดีเหมือนกัน Hey, way to boost morale over there. The Express has traveled world after world. We are merely passing travelers, witnesses to part of a grander story. We invariably avoid getting drawn into turbulence that can decide the fate of a world. But there are always times when we have no choice but to act. Or to put it another way, this is one heck of a first trailblazing expedition. You hit the jackpot. จะพอดเข้าแล้วว่า I was about to bore you all with my gloomy reflections. But on second thought, not today. Adventuring with you guys by my side has made me feel like no obstacle is too big. Right on. But you can say whatever you like. A good adventure shouldn't be full of rules and regulations. Helping those in need, befriending those worth counting on, and saving the world a few times along the way. โอเคต้องไปต่อใช่ไหมเดี๋ยวไปฮิวกันทีนี้ผมเอาตัวนี้ออกก่อนโหเลือดหลอดที่พายไปต่อไม่ใช่อยากไปบวกไอ้นั่นหรอแม่งแต่ไอ้นี่ผมไม่ค่อยมีเดี๋ยวค่อยมาฮะต้องมีบุกเบิกอยู่ในทีมด้วย
เอาใครออกอะไรทีนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ยมีไฟฟ้าลมไฟฟ้าลมนั่นเหรอเอาลมออกเพิ่มเวลแป๊บอันนี้ก็ตีธรรมดาใช่ไหมเนี่ยโอเคมันยืมก่อนนะเดี๋ยวคืนต้องไปบวกแทนส่วนอันนี้ก็ยืมก่อนเลยนั่นแหละยืมก่อนเริ่มลุยบุกเบิกผู้บุกเบิกมาแล้ว It's freezing here. The blizzard's so fierce. The power from the Trailblaze path isn't enough to stop the cold. It means that we're getting closer to the Stellaron and the heart of the Eternal Freeze. What is this? It's like an insect trapped in amber. I bet the Antimatter Legion forces never thought they'd be swallowed up by the Eternal Freeze when they invade. Even in the ice. Could these... I'm impressed you can still think up jokes right now. Did the architects build this? Very different from the uniform style of the buildings we saw in the city. If Cocolia threatens us by taking Bronya hostage... We have to save her. The underworld... No. The entire planet relies on her. มาแล้วอยู่กับบอนย่าโคโคเลีย ไม่นะ Do not resist, Bronya. Accept the common will. No! I don't want this. Look upon their promised future, Bronya. A world without poverty, without cold, without suffering. A world where people no longer have to pray like prisoners for survival. A world that we can guard for all eternity. 700 years ago, we tried and fought unceasingly, believing that the radiance of human nature could shepherd us towards rejuvenation. And to what end? A crushing defeat. Why, when faced with irrefutable strength, is our first thought always to resist? To cover our ears instead of hearing the call? It is the conceit and cowardice entrenched in the depths of human nature. So difficult to efface. Cast them aside. Break free of the chains that bind you. The Stellaron will lead humanity to evolve, and they will. Your brainwashing ends here, you witch! Zila? You came. I thought the blizzards had entombed you.
You wish. We're not going down before you do. Branya! I don't know what happened between you and them. Even if you explained it to me, I probably wouldn't understand all the crazy details. But there are two things I do know. One, these guys have come through hell to get here, to seal this Stellaron thing. And two, do you remember what I said? If anything happened to you, I'd save you. Do you understand? Even if the damage is done, even if you've completely forgotten our promise, then I'm just gonna have to knock you out and bring you back myself. Zila. All of you. พูดจบหรือยัง Finished? ฉันให้เวลาพวก I เธอ think I've บอก given you ลา long กัน enough มา to มากพอแล้ว bid farewell. It's time I told you my เว other ลาที่ฉัน reason ต้องบอก for เหตุผล bringing you อี here. กอย่างที่พาเธอมาที่นี่แล้วสินะ I want to witness your choice. I have told you all the ความ truths จริง there ทั้งหม are ด to tell. ฉันก็บอกเธอไปห The มด deal แล้ with the ว Stellaron, the wish I made to it. There are no more secrets between us. Many years ago, the voice of the Stellaron sounded in my ears for the first time. I was no different from the previous generations of Guardians. I withdrew, refused to hear. I was as you are now, bitterly defending the Architect's so-called preservation. My conviction was once steadfast, unparalleled. Until a sudden change arrived and threw everything into chaos. Another choice appeared before me. The subversion of the old order. And the welcoming of a new world. And compared to the illusory, ever more distant preservation, this was so tangible. I have agonized, long agonized over how to convey all this to you. Inevitably, the promised tomorrow will transpire. But if you were not there beside me to watch over that new world, then I would descend into torment. Branya. Enduring torment. Perhaps I should be thanking you, outsiders. The pressure you have imposed has at long last compelled me to confront my final weakness. Branya, throughout your life, I have never forced you to submit to my will. You have always, will always have a choice. As then, so now. Choose, my daughter. จงเลือกใส่ลูกสาวฉัน Madam Kokoria, I am grateful to you for raising me and for allowing me the privilege of choice. But I am sorry, Mother. On this, our final occasion, I cannot stand with you. เรียกแม่ You ไว้ say that conceit and cowardice lie in the depths of human nature. Perhaps you're right. Desperation sheds a light on the darkest recesses of the heart. What about those simply struggling for survival, fighting for something better? I've witnessed their light on the front lines, in the underworld, in places you have overlooked. Our ancestors built this city, striving in the bitter snow to prolong our civilization. Even if this world is doomed to fall apart, we should allow humanity to pave the way to its final outcome. Not hand over our fate to the seed of ruin. We are guardians, Mother. Chosen from among the masses. Our duty is to preserve the world built by humanity. We are not gods. We are not arbiters.
You seek to crush human nature underfoot while masquerading as an arbiter and a god. I cannot let you. So, this is your choice. I understand, Branya. Pity. Such a pity that you will never see that resplendent world. Unable to free yourself from the shackles of your mind. You know what? You were supposed to be the mother of the new world. The ground! It's shaking! What's happening? That sign. The fate of this city, of Belobog, is sealed. Its future will unfold in our hands. And you will become the foundation of the new world. You must break the old to build the new. The Supreme Guardian commands you! โอ้ดาบ Rise, engine of creation! It's one of the architect's ancient machines! Watch out, all of you! มาเป็นไททันเลยวะ เอาวะ This robot's 1,000 โดนในข times นาดใหญ่ bigger กว่า than Svarog! เซอร์เวลอดหมื่นเท่า Turn up the volume. Let's go. There's always a weakness. Lend me your strength. ให้หมด Rules are made to be เจ broken. อผู้บุกเบิกจะมาชำระแค้น Pretty good crowd today. Let's rock. Let's make it quick. That's it. You can fight it or rock with it. Turn it up. Let's go. Rules are made to be broken. ตัดเข้าไปเต็มคอจริงนะผมโอ้ย Break them! เนี่ยยิงเลเซอร์ว่ะ We have to stop it! That's better. Ready to jam. Just a little something. Think nothing of it. Assistance is timely. Time for the main. Let's make it quick. Sagacious discernment. Time for a shot. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Keep up. Let's go. Himeko! It's Himeko! Hello? Can you hear me? Gosh, the signal's terrible. ฮิโมโกะสัญญาณแย่จัง Himeko! You finally spared a thought for us. What are you talking about? Weldon, I've been up on the thing you the time. You've got quite the trailblazing mission on your hands. So, how did that guy work? Or, importantly, how do you stop him from working? Over to you guys, I guess. หน้ามาแล้วครับพระเอกของเราบุกเบิกผู้บุกเบิกท่านสุดอลังการ I'll cover you!
มาโอเคมาว่ะเดี๋ยวมันหอกของดันไหมล่ะฮะตัว Behold the power granted by them. โอ้ยเนี่ยแปลงร่างแล้วเนี่ยร่างแล้วเนี่ย Listen to ร่า the งสอง power ฟังเสียง surge. พลังที่กำลัง Fang! พังพรูกับพ The ราน Stellaron's promise is the only hope บอก for กับ this ฉันคือ world. ความหวังเดียวของโลกใบนี้ Just as it dispelled the Antimatter Legion 700 years ago, so too will it wipe you from the face of this เพื่อ world. เจอกัน Stay alert. มาดิวะเจ๋งมากโอ้โห Rules are made to be broken. นี่เลยเว้ย Let's make it quick. Let's go. Humanity, จะอ่อนแอและโง่เขลาทั้งยังไม่เจียมตัว always overestimating their abilities. Let me bestow upon ซึ่งก่อนนี้ you ฉันจะบอกให้เอง despair. ที่จะไงเนี่ยมาบอกเลยนะโอ้โหฉันไม่ท้องตายจบเรื่องครับผม Is this the universe? จักรวาลเหรอ But I was fighting Cocolia. ฉันไม่ได้สู้กับโคโคเรียอยู่หรอกเหรอทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ได้ The last time I came ค here, รั้งก่อน I ฉัน drew มาที่ Nanook's นี่ gaze. Could it be? มันคือที่อะไรเนี่ยหวนคืนหาทางออกจากพื้นที่ลับและสู่ความเป็นจริงโอ้ฉากแม่งดูใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย The commercial district has fallen. We've transferred the residents to the outer municipal districts for the time being. The garrison ในกอง lost กำลังก็ 26 ได้ fighters. สลายไปถึง26คนแต่ผม Go on, เจ Japard. พัดพูดต่อสิเจพัด I'm not sure that they're dead. I saw their broken figures lingering in the fragmentum. What happened back there defied all reason. It was madness. Madam Guardian, if this continues... I know well the consequences, Japard. You may leave. เรารู้ผลที่ตามมาดีก็คือเสียงของอันนั้นดีกว่า Why do you hesitate, Cocolia? Isn't this what you've always been hoping for? Get out of this cage and take a look at the city. What is there to lose? The efforts of our predecessors, their unfinished research. We can finally see them come to fruition. Give me some soldiers and I'll locate the Stellaron and find out how to save our world. You need to come to your senses, Serval. Come to my senses? What are you... Guards! Miss Serval is tired. Take her to rest. Sequester her lab and detain the researchers. Their work is illegal. Why, Cocolia? Why
have you grown so cold? Serval Landau, you were my most cherished friend. แต่ไม่มีสำหรับเธอคนนั้นในโลกใบใหม่ที่สัญญากันแล้ว เสียงของสเตียรอยด์แม่งปั่นหัวจากเพื่อนรักก็กลายเป็นโดนทิ้งไปซะแล้ว Madam Kakolia, the monsters are surging this way. It's too dangerous here. Foolish. Weak. What? Madam, what are you saying? Only I can understand. They have eyes that do not see, ears that do not hear. เมื่อโมโกเลียนี่ไม่สนใจอะไรเลย Feast on their willful ถือ ignorance. ซะว่าเจตจำนงอันโง่เขลา Absolve them เป็นทางอา of หาร their stupidity and fear. ต่อไป Mother, I still don't understand. The fragmentum corrosion has already spread to the underworld. How will those below ground fend for themselves if we withdraw every guard? The automatons will ensure their safety. The most important defensive position is here on the surface. If our lines crumble, the underground will vanish in an instant. Our defenses here must be maintained at all costs. These are the choices we make, Branya. As a leader, you must harbor the courage and foresight to choose. You, me, and every Silver Main Guard in the city, all of us must carry out a higher mission. There will come a day when you must make your own choice. Do you understand? A higher mission? It is too early, Branya. Still too early. You will understand when the time is right. เนี่ยอะไรใครอ่ะ The city เจต is จำนงของผู้ดำ drowning น้ำ in ตากำลังท่วม tears. เมืองและเวลาของการอนุรักษ์ก็กำลังจะ Preservation is fading. ย่างหายไป We could not สุดแล้ว defy the will แล้ว of ก็ the ไม่สามารถต้านทาน Stellar เจตจำนง after ของ all. โคโคเรียและทิ้งการอนุรักษ์ A believer, I see. The fragmentum had been expanding for the past 700 years. There is no faith nor wealth left for our successors. Only despair. To see the home we vowed to preserve wither away. That in itself is torture. Not to mention the haunting whisper of temptation. The day will come when even the strongest of wills cannot help but give in to such influence. It is only a matter of time before the Amber Lord forsakes us. จะต้องมีคนไม่สั่นคลอนอยู่แน่ๆ You are but a stranger to us. And yet you seek to bond your destiny to ours. So be it. What
is there to lose when so much has already been lost? เดี๋ยว Touch the light of the ผู้บุก ember, เบิก trailblazer. สัมผัสแสงจากอัมพันธ์เสร็จ See if your will can attract their gaze. สามารถดึงดูดสายตาของเขาได้หรือไม่ เหมือนแบบว่าผู้พิทักษ์เนี่ย เหมือนกับเคยฝากไว้กับโคโคเลียไปแล้ว แต่กลับว่าโคโคเลียไม่ได้อนุรักษ์อารมณ์เหมือนละทิ้งอะแล้วก็ไปเข้าสู่ทางเซเลเทียลอะไรนั่นแหละไม่ได้อนุรักษ์แล้วตอนนี้ก็แล้วก็เราก็มาเป็นเหมือนอีกหนึ่งตัวแปรที่จะมาเป็นอนุรักษ์อีกคนหนึ่งมาดูกันว่าเราจะเป็นยังไงเราจะอนุรักษ์ได้ไหมดาบร้อนนะดาบในตำนานแล้วนะเอาว่ะเฮ้ยผู้พิทักษ์อนุรักษ์ว่ะโคตรเท่มาเป็นไปไม่ได้ It can't be. Will of Preservation has made its choice. Nothing of the plight of this world. Nothing of the wait for its final end. Even if we are doomed to destruction, we will go bravely, walking hand in hand into the darkness. No, that end won't come to pass while we're around. A brave new world. Stay alert. Defend the weak. ตีที่ผมเลย Keep up. Light tempo. You can fight it or rock with it. This battle is unavoidable. Lend me your strength. Pretty good crowd today. Turn it up. Time for a shot. Lance at the ready. This song's for you. Keep up. You'll pay for this. Naughty child. ดูก่อน Nice teamwork. Time for the old world to collapse. That's it. I'm on guard. There's always a weakness. ยำเลยแล้วกันย Time for a shot. Nap time. Ready to lose yourself? You can fight it or rock with it. ำต่อไป Lend me your strength. Pretty good crowd today. We've entered the storm. เริ่มทำเลยเข้าไป To guard and defend. Crush them. Turn it up. Lance at the ready. Lance! Forward! The Stellaron changes everything. Naughty child. Keep up. This battle is unavoidable. Lend me your strength. This song's for you. Turn it up. I'm on guard. You will not take away our hope. เข้าไป Nap
Pretty good crowd today. Keep up! There's always a weakness. Ready to lose yourself? You can fight it, เดินทางไป or rock with it! Not a scratch. Time for a shot. You'll pay for this. Lance ablaze. ทำเองไหม Forward! Songs for you. Lance at the ready. เดี๋ยวละมีเบรกว่ะ Lend me your strength. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Turn it up! The power of the Stellaron is with me! You are but cinders of the old world, soon to become ashes! Translates into hope! โอ้เด็ดแค่สตัวเอง Just a little something. Think nothing of it. Resistance is timely. That's better. Nice teamwork. Pretty good crowd today. กลางโลด่วนเลย Keep up! This battle is unavoidable. Ready to lose yourself? You can fight it, or rock with it! You'll pay for this. And go to past. Naughty child. Ready to jam. Turn it up! ลงมาก่อน It's time. The only redemption. Songs for you. Keep up! Lend me your strength. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Turn it up! ปล่อยแบบ Power translates into โอ้ hope. โหมึงเอาแล้ว Troublesome. I'm okay. มากินกุ้งมึงจะตัวเอง Just a little something. Think nothing of it. Resistance is timely. Ready to lose your... You can fight it, or rock with it! I'm on guard. ปิดแบบเท่ๆไป Lance ablaze. Lance! Forward! They deceived me. เหี้ยตายเลยพี่เอง The Stellaron promised us the future. It will encode everything!เรียบร้อยครับผมสลายเป็นผุยผง บุกเบิกมันจบแล้ว Mother, did you wake up from that dream? Wow. That was a tough trailblazing expedition. We made it! But, what are we gonna do with the Stellaron? It
It's usually Mr. Yang who handles it. I've informed Himiko and Mr. Yang already. ฉันแจ้งฮิมิ They'll โกะ seal the Stellaron. แล้วให้รับ Nice. ทราบแล้ว The crisis on this world is basically over, right? พายุหิมะร้าย The แรง storm still ยาก rages หยุด on. ลงได้อย่างทันที Now that the Stellaron is sealed, the eternal freeze will slowly recede. Fragmentum won't aggressively expand anymore, but nor will it disappear. Eurilo 6 has a chance to return to life, but it will take time. มันต้องใช้เวลาถึงจะหายเป็นปกติ It will depend on the efforts of the people here. Thank you, ขอบคุณมากๆเลยนะ all of you. This ครั้ง victory นี้เป็นเพียงจุดเริ่ม is ต้น only the ของ beginning for Belobog. There is still much to do. The people will have felt the effects of the engine of creation. There are so many questions to answer, so many truths to reveal. I don't know whether I can get the people to accept all this. Can I really do that? Tell everyone about Mother's true motives? About a lie perpetrated for 700 years? No. No. No way. Sila. I don't know how to explain it, but I don't think there's any other way. In the underworld, we tell the kids, things will be better tomorrow. Everyone knows it's a lie, but it gets them to sleep with some hope. Can you imagine the consequences if we told the people what happened here? They'd be devastated. If we can't trust the Guardians, who or what can we trust? Mother died to preserve Belobog. What? The visitors from beyond the sky told her the secret of the Stellaron. She knew that Alyssa Rand, the first Supreme Guardian, had failed to destroy it. And yet, she decided to challenge its power, a power beyond human comprehension. Supreme Guardian Cocolia sacrificed herself to dispel the dark clouds enveloping this city. From here on out, that's the truth the world will hear. What do you think? It keeps the hope of preservation alive, at least. It's logical, and hard to disprove. Why do we have to lie? I'm abstaining. I like telling the truth. But I get what you're trying to do. I understand. But I must protect those that believe in the architects. For many people, Mother was an outstanding guardian. The whole truth will live on in my mind. All the mistakes, madness, evil, dreams therein. I will be the one to carry that burden. Now, I must take over the duties of the Supreme Guardian. Discard my naive fantasies. I'm sorry, Sila. Please, protect this secret with me till the end of our lives. Say no more. I know what to do. Thank you. Well then, as promised, let's start rebuilding the bridge between the overworld and the underworld. สามเมืองด้านบนและเมืองด้านล่างน่าจะเป็นเฟสแบบว่า
ซ่อมแซมเมืองอะไรประ Can มา you ณ tell everyone in the underworld that the Stellaron has been sealed? Tell them the blockade will soon be over, and they will breathe freely again soon. Of course. Leave it to me. Nat's probably getting anxious about the delay. While you do that, I'll head back to the administrative district. I need to tell Jabard. Serve. Are you okay? What's wrong, Branya? Do you feel sick? I'm fine. I need to hurry. She's exhausted. Quick, we need to think of something. You, help me out here. Right. I almost forgot. You're still wanted by the guards. I might be an underworlder, but at least I don't stand out as much as you guys. That's settled then. I'll leave Nat to you. Remember to keep the secret. For Brun... No. For Belobog's sake. So, wanna tell us what happened back there? Don't think you can just reappear on the battlefield with a cool weapon in your hands and skip the story. You drew the Amber Lord's gaze? Right at that moment? That's too much of a coincidence. He probably doesn't know what happened either. This wouldn't be the first time. Something similar happened when we faced the Doomsday Beast on the space station. Remember that glance from Nanook? Originally, we thought it was because the Stellaron was linked to the destruction. But now it seems to be more than that. We might need to speak with Mr. Yang to understand what's going on. Let's focus on the business at hand first. We shouldn't disrupt Himiko and Mr. Yang while they're dealing with the Stellaron. Let's talk once we're back on the Express. You're right. We need to finish what we started. Let's hurry up and find Natasha. นี่ได้มาใหม่แล้วว่าโอเคมีรูปเจผ่านเซอร์โวบอนย่าแล้วก็อะไรเซเล่คำพันธ์แผดเผามาแล้วนี่ใช้ไฟเลยตอนนี้ผมไม่มีไฟใช้ไฟยาวๆมีอันนี้อยู่อนุรักษ์จริงๆใส่อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะจะอยู่มีอะไรอัปเกรดกันหน่อยแล้วดูทรงโหของสภาพเดี๋ยวคืนก่อนคืนของ
ต้องฟาร์มเซตนี้อีกเซตหนึ่งวะเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ทำเฟซประจำวันหรอจะทำก่อนแล้วกันยังไม่ทำเฟซประจำวันอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ได้ทำอะไรวาร์ปนะครับรออะไรเดินไปน่าจะไกลน่าดูด้านบนอ่ะขึ้นไปด้านบนปะใช่ไหมเนี่ยAmple supplies. ถามว่านี่เจอแล้วนี่แน่เปล่าอันนี้เปล่าวะคนไหนกันแน่วะไอ้เนี่ยแค่นี้ป่ะไม่ใช่แล้วคนไหนวะนี่ป่ะโอเคมันอยู่ตรงนี้ดูทรงแล้วตรงนี้น่าจะใกล้กว่านี่เสร็จเลย ปราบอะไรเมื่อกี้
ปลกๆก็ดังมาจากประตูด้านบน Burn it up! Lend me your strength. Keep up! Hit! Lance! Forward! จานนี้มั้ง If there's nothing pressing, let's take a walk. ไม่ใช่มันอยู่ด้านบนอะไรวะด้านบนไหนวะเนี่ยเจอละภารกิจจะเสร็จโอเคทีเนี้ยผมมาต้องไล่ฟาร์มเซตกันเดี๋ยวเซตล่างพอได้รับดาเมจลดลงน่าจะเหมาะอยู่ดาเมจควอนตัมดาเมจกายภาพเอฟเฟกต์กำลังล้างการรักษาเพิ่มขึ้นดาเมจน้ำแข็งดาเมจลมน่าจะอันล่างมันอยู่ตรงนี้ตรงมาไปตรงนี้มีข้างหลัง The enemy situation has changed. 44ไม่น่าไหวแล้วแบบนี้ Ample supplies. อะไรนะครับอยากเซ็ตย่อเหรอ Got a scratch. You can fight it or rock with it. Lend me your strength. โอ้โห Nap time. ตาย Just a little something. Think nothing of it. นี่แรงจริงเลย Let's rock. Reach the end of the story in your own way. แทงไม่โดน You can fight it or rock with it.
หมู To guard and defend. Crush them. Keep up! You can fight it, or rock with it! Lend me your strength. Land! Forward! Hit! Let's rock. Lend me your strength. You can fight it, or rock with it! Turn it up! Lend me your strength. To guard and defend. Crush them. Let's rock! Keep up! You can fight it, or rock with it! ด้านรัวๆครับ Lend me your strength. ตายมาตรงนี้ต่อไฟตัดแล้วสินะตรงนี้มีกล่อง Looks good. ผมจะมาปราบลมไฟฟ้าไฟเปลี่ยนเริ่มลุย Land! Forward! Just a little something. Think nothing of it. โอ้โหไม่ได้ละเดี๋ยวตาย Time for the main event. Turn it up! That'll take more Ready than to lose medicine. yourself? You can fight it, or rock with it! That'll take more than medicine. Nap time. Let's rock! เอาละ Not a scratch. The truth of life and death, revealed in the sanctuary, is but a vision. ใจเย็นใจเย็น Fighting is meaningless. มีอะไรค่อยๆคุยกันทางตายแล้ว Nice teamwork. Hit! ดึงก่อนดึงก่อน Lance ablaze. Land! เปิด Forward! กระชาหรือยังครับหมอยังครับผม Remember this moment. Turn it up! ลากขึ้นไปเลย Ready to lose yourself? You can fight it, or rock with it! That'll take more than medicine. Lance at the ready. Just a little something. Think nothing of it. Don't worry about me. I'm on guard. The truth of life and death, the sanctuary, is but a vision. Break! ไม่ตาย Keep up! ไม่ตาย Time for a shot. Nap time. Sagacious discernment. เอาละ This song's for you. Turn it up! Naughty child. ตายจะตายไม่ตายจะตายได้ยังตายได้มาได้มาบ้างแล้วเดี๋ยวขอใส่เซตนี้ก่อนแล้วกันรู้สึกว่าแม่งนี่แล้วตะเบ็ดกันสักหน่อยนะโอเคตี 2แล้วนี่หว่า
ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อใหม่นะครับผมไลฟ์มาสักกี่ชั่วโมงแล้วนะ3 ชั่วโมงส่วนกาชาเดี๋ยวผมเปิดมาดูเดี๋ยวผมลงเป็นคลิปแล้วกันไม่รู้จะได้อะไรบ้างเดี๋ยวอาจจะเปิดสัก1 การันตีอ่ะผมเตรียมการันตีไว้เลย มันน่าจะเกลือน่าดูสำหรับผมแล้วเกลือคืออยู่ใช้ลิลิกตามที่มันแนะนำดีที่สุดครับแล้วกดนี่แหละอะไรโอเคไอตรงนี้นะไอตัวนี้น่าโหดนะ44เลยเดี๋ยวผมขอไปจัดการในตัวนั้นก่อนได้ไหมตรงไหนวะนี่มันอยู่ตรงนี้ขอไปเซ็ตหย่อมันก่อนลงไลฟ์ต้องถอดก่อนครับแล้วใส่ไม่ใช่มันแพ้ไฟฟ้าตอนนี้มีไฟฟ้ามีไฟมีลมผมว่าเซตนี้น่าจะโอเคนะWill of preservation. ก็จะไหวลองข้ามดู Move carefully. Ready to lose yourself? You can fight it ก่อนเลย or rock with it. แม่งตึงเนี่ย Move ตัวนี้ carefully. แม่งตึง The truth of life is sanctuary. It's but a vision. Break. Keep up. ตึงI'm okay. ตีไปก่อนตีเข้ามา Lance ablaze. เอาไปเลยเบิ่ม Forward. No interest in conflict. ข้ามไปเลย Turn it up. โอ้มันแดกแล้ว Nap time. มันแดกไปตัวแล้ว Pretty good. Keep up. ก็ลงไปนอนซะมาอีกแล้ว Ready to lose yourself? You can fight it or rock with it. โอ้ฮิวเลย Just turn it up. โอ้อย่าตีตัวฮิวโอ้แม่งแดกเข้าไปแล้ว Fighting is meaningless. ล็อกเป้าตัวนั้นด้วย The truth of life and death, revealed in an instant. The sanctuary is but a vision. Break. Naughty child. น่าจะตายถ้าไม่หิวไม่ดิหิวตัวเอง That's better. โอ้ดี Pretty good crowd today. Just a little something. Think หิว nothing ตัว of เอง it. จะตายนะ This song's for you. Let's rock. โอ้โห Show. ตาย No interest in conflict. Lance at the ready. Lance ablaze. มาแล้ว Forward.
ต้องเรียกไว้อะ Fighting is meaningless. มันจะต้องตายอ่ะต้องเอาให้มันตายก่อนโอ้ยเจ้าเพิ่งฟาดแรงโอ้ฟาดคนแรงโอ้โหพี่เชี่ย The time. Now. แม่งฟาดแรงจัดเอซ่าเขาบอกว่าอะไรนะใส่เลสิกที่มันแนะนำดีสุดครับอ่ะผมลองเดี๋ยวเฮ้ยอัพนี่ดีกว่าผมไม่ได้อัพเลยมีตั้ง200 อันลาก่อยเดี๋ยวถอยมาตั้งหลักก่อนนี่เดี๋ยวถอดลีก่อนนะถอดทั้งหมดยังไงโอเคเดิมนะอันนี้บวกไว้บ้างแล้วใช้เช่นนี้แหละมันไฟฟ้าไฟไม่พอWe need a strategy. ถ้าไม่พอผมต้องเล่นกันนี้ผมต้องอย่างแบบนี้กับมาแล้วอ่ะมันบังอาจมากนี่ชนะแน่ๆผมบอกเลยผ่านแน่ๆ Rule of preservation. Can't stop the rock. ไม่โดนมาเราได้ผ่าน 100% With me out here, how can we lose? You can fight it Hey, or okay. rock with it. I'm okay. Go away. เดินใจเย็นพี่บ้าว Lance at the ready. Lance ablaze. Lance. ขอลุยก่อนเลย Forward. Try that again. ฟาดนะมาเลย Tough luck running into me. ฟาดมาอีก Here. ฟาดมาฟาดมาแล้วกันแดก Burn it up. แดกทำไม Time for a shot. Nap time. โอ้โห Try that again. Just a little something. Think nothing of it. Thanks a lot. Gotta try hard. Watch this awesome move. Phew! This song's for you. Let's rock. That'll take Ready to more than lose that. yourself? You can fight it or rock with it. You can't run. Try that again. Here. Keep up. You can't run. That's it. Go away. Lance ablaze. Lance. Forward. ครับเป็นคาเบล Nap time. ตีตัวนี้คุยเอาไม่มีแดดเอา Phew!
Gotta try hard. Watch this awesome move. Turn it up. Naughty child. You can't run. My turn. ไม่ได้ถ้าเพิ่ม What's wrong? Afraid of what I might do? ตีนคิดว่าได้อยู่ Lands at the ready. ได้อยู่ได้อยู่ Try that again. Lance ablaze. Lance! Forward! Pretty good crowd today. Keep up. ก็ได้อยู่You can't run. Ready to lose your sight? You can fight it or rock with it. That'll take nap time. Just a little something. Think nothing of it. Nice teamwork. Tough luck running into me. ต้องลองให้ Phew. Try that again. เดี๋ยวมา You can't run. Gotta try hard. Watch this awesome move. This song's for you. Let's rock. โอ้เดี๋ยวเพิ่มดาเมจแล้ว My turn. Here. นี่ก็ได้ Try that again. Go away. Pretty good crowd today. Turn it up. โอ้ Time ตา for ย a shot. Nap time. โอ้ใจเย็นใจเย็นมันรับ This song's for you. Keep up. Tough luck running into me. Ready to lose your... You can fight it or rock with it. My turn. ไอ้เหี้ยแตกไปแล้วหนึ่ง Naughty child. Thanks a lot. ไอ้สัตว์อย่าเพิ่ง Gotta try hard. Watch this Oh, awesome God. move. ไม่แตก I don't wanna be โอ้แตก alone. แทนโอ้โหแม่งบัฟดาเมจแล้วด้วย Pretty good crowd today. Let's rock. เอ้ยไอ้เหี้ยมันเหลือ Just นิด in เดียว time. Just a little มันจะ something. ลุก Think nothing of it. แต่เหลือนิดเดียวโอ้ยกูถอยก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยมึงเหลือไว้ทำไม แม่งไม่ตายว่ะมันผ่านได้แต่แม่งนิดเดียวเองแม่งเหลือแค่จึงเดียวเหลือแค่เจียงเดียวเฮ้ยไอ้หมูตีหมูเนี่ย That's it. โอ้โหแรงๆทั้งนั้น You can fight it or rock with it. Told you I could fight. Phew. Turn it up. Time for a shot. Nap time. หมูได้หมูนี้ถ้าไล่อัพตัวละครสักหน่อยชนะได้น่าจะนิดเดียวนะ
แต่ผมรู้แล้วต้องละอัพไปนี่มั้ง My turn. ผมรู้ละ This song's for you. Keep up. I'm on guard. Tough luck running into me. มันน่าตายยากตายง่ายแล้ว Pretty good crowd today. โคตรเบาว่าละหนีไปละกูถอยเลยกูถอยกันนี่อ่ะผมไม่ได้อัพนี่เลยเนี่ยแม่งไม่ค่อยมีดาเมจไม่ค่อยแบบไอ้นี่เลยเดี๋ยวอัพก่อนเนี่ยอัพได้ละน่าจะเลื่อนขั้นอีกสักหน่อยแล้วก็มีไว้โอเคดาเมจน่าจะพอละยังฟาร์มไม่ค่อยเยอะเพราะว่าผมยังเล่นไม่ค่อยไปไกลเท่าไหร่ These targets will make for good practice. ไม่มีอันนี้วะไม่มีพลังงานกดวายไม่ได้มีพลังงานให้เก็บไว้แถวนี้โอ้ยเชี่ยมาเลยมาเลยก็เป็นจอดเลยอะไรครับเนี่ย Forward! You can fight it or rock with it. Nap time. ตายหมด Reach the end of the story in your own way. มาผมจะผ่านแม่งตึงสุดแล้วไอ้ตัวนี้ We need a strategy. ที่ผ่านมานี่ตัวนี้แม่งสุดยอดเลยว่ะไปเปิดออโต้ทำไม Turn it up. ก็ตัวกันหมดไม่เรียกมา Ready to lose your... You can fight it or rock with it. Try that again. Naughty child. นี่ครับพี่ชาย I'm on guard. Hit! You can't run. Here. ใช้เอาทั้งตักรวมเลย Gotta try hard. Watch this awesome move. Try that again. Lance ablaze. Lance! Forward! ไม่มีให้ดู Song's for you. Keep up. Time for a shot. Nap time. เฮ้ยมีโล่อยู่ You can't run. มาอีกแล้วอ่ะ My turn. Turn it up. มาอีกแล้วอ่ะ That'll take more than medicine. ยิงตัวกลาง Lance at the ready. เลยเดี๋ยว I'm okay. Try that again. You can't run. ตีคนละทีสองที Phew. Pretty good crowd today. Keep up. Try that again. Ready to lose your sight? You can fight it or rock with it. Just a little something. Think nothing of it. Thanks a lot. Not bad. You can't run. I'm okay. Gotta try hard sometimes. Watch this awesome move. Lance ablaze. Lance! รีบกดไป Forward! Nap time.
ไม่มี My turn. Here. Turn it up. ไม่มีเพิ่ Naughty ม child. โดนเดี๋ยว Try that again. นั่งผ่านเลยทุกตัวแล้วมั้ง You can't run. โอ้ Gotta try hard. Watch this awesome move. ไม่เคยแข่งซะด้วย Keep up. Nap time. Try that again. โอ้แม่งแดกเข้าไปแล้วเฮ้ยพี่เจ้าไปคิดว่าสิวะ This song's for you. ได้อยู่ Turn it up. Told you I could fight. Ready to lose yours? You can fight it or rock with it. Tough luck running into me. ยิงก่อนแล้วกันไม่ตายเหลือทำไม You're annoying. โอ้โห You can't run. That's better. Nice. ยูหมูเลยครับ Just a little something. Think nothing of it. Thanks a lot. ตายซะ Let's rock. เฮ้ยโอ้เหี้ยังบังปังครับไม่มีให้ดู My turn. โอเคก่อน Here. Lance ablaze. Lance! Forward! Time for a shot. Thanks a lot. You're annoying. Pretty good crowd today. นี่ไงโอ้โห Can't run. Gotta try hard. Watch this awesome move. หน้าตายละเหลือติ่งเดิม Tough luck running into me. ตีแรงโคตรเลยว่ะเอาตัวอะไรดีวะเนี่ยตัวที่ไว้ก่อน Phew. ตายในสุดมันก็ตายโดยที่รอบนี้ไม่มีใครตายเลยว่ะว้าวได้สีดาวมาโอ้ยแต่ไอหมูเนี่ยแหละไอหมูนี่ผมว่าต้องใช้นี่ว่ะหมูเหรอหมูใช้พี่ดาเมจเข้ามาหน่อยละ Ready to lose yours? You can fight it or rock with it. Too late to repent. แต่หมูเล่นแต่หมู The truth of life and death. The sanctuary is but a vision. Break! This song's for you. Keep up. Naughty child. That's better. Fighting is meaningless. Pretty good. Let's rock. Time for a shot. พยายามหนี พยายามหนีหนีทำไม Reach the end of the story in your own way. ผ่านไปหมดผ่านไล่ฝ่าได้เรียบ I'm okay. You can fight it or rock with it. The sanctuary is but a vision. Break! Nap. จบน่าจะไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ เดี๋ยวดู ไอ้ตรงนี้มัน เดี๋ยวต้องเวลเยอะๆกว่านี้ค่อยบวกนี่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ยังไม่สำรวจเลยตรงนี้น่าจะเป็นทางตันหรือเปล่าทางตัน
หมดแล้วล่ะหมดแล้วครับผมเดี๋ยวผมไป It's getting late. Where to now? ดูของสักหน่อยนะมีอะไรให้แลกเปล่าโอ้มีนี่1,000ซื้อเลยนี่ได้มาอีกแล้วนี่ซื้อนี่ไปซื้อเลยแล้วก็เนี่ยน่าจะใช้เยอะอยู่ออกเครื่องดนตรีแล้วก็ไล่อัพนะผมนี่อัพได้อัพเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่กับเกม Starlet บ๊ายบาย